хьовха царна арабский языке шайна даийтина догӀу. ТӀаккха паргӀат волу кхо, да, царна цаьрга ала даккхалла, вайга ца боху и тайпа, вай лелош дац. Лелош долу дера аьлла-кх цаьрга, хьалха берзана лелаш, муххо лелаш ма хилли уьш. ТӀаккха хӀо чохь цхьа ролик яра. ХӀо чохь цхьа ролик яра, ду, ай, хӀо чохь цхьа ролик яра, цхьа письменный яра, важа, кхечахь хьалха гина суна цхьаьнга хотта, хьайн нана ялор яра я олий, Къуръан тӀехь дацахьара, ялор яра ша, боху цо. И камера хьалха снимать деш гойтуш вон, и Къуръан тӀехь дацахьара, ялор яра ша олий. Оццул хьекъал ду-кх церан, дуй, цхьа тамашийна. Суна ца хаьа, хӀунда аьлча со царах вац, цундела со ца кхета. Ситуация ю-кх цара царна век. Ай, озвучить де, кху чу нет, ладугӀучарна хаийта дац. И 4.24 ду аша дуьйцуш долу. Цул хьалха дона 4.23, женщины, Ниса дона. И дона. Четвёртая сура. Ниса, женщины, гӀазкхийн маттахь. Ниса, сура 4, аят 23 дона. ХӀун тема вай, хӀун тема вай, опять сураш дуьйцуш ду вай. ХӀинца нах гулбелла. Тесла марша вогӀийла, хӀунда гон, о, дедес бах, Къуръан доьшуш, ойла еш, деша аьлла яздина ду бах цу тӀе. ТӀаккха Ӏа деша волавелчи, цу тӀе яздина ду, яра Ӏарбошна дайтина ду аьлла яздина ду бах цу тӀе дедес. ТӀаккха Ду, ду. Дальше дӀадийцахьа, да. Оцунах ва тӀа уже девзича вайн догӀуш ца хилча, эцчи сацо мегаш дац аса аьлла, а дуьйцуш дара-кх кхо, Тесла. Уже хилла тӀа и хукман араби ан, дуккха жо Ӏарбо ду, и прям да, открыто яздина цуьнга. И от Миллер и ва Кулиевс, короче, и цунна карадаьккхина, на арабском языке ду бохуш, пуьчаш перевод дина, уже 10 раз дийцина вай за эти 3 года эту тему. Да, но не помогает. Я чё, эти яздина делахь абсолютно, их это абсолютно как бы не трогает. Халиф ву царна везарг. А так они сидят и делают вид, что всё нормально. Хьажа, Тесла, хорошо, акхар шайна оьшучарна Бухари, Муслим, айшимин признавать ца во аьлла дийца цара. Вай ца юкъера хьаэцча, эца тӀе ца лаца цара. Къуръан, тӀаккха каранитта хилла, Къуръан хьаэцча, цу тӀера ма дуй, хӀунца вай дуьйцуш дерг. Ӏарбошна дайтина ду, йо, царна хӀун леа хаьий, Абаки, царна хӀун леа хаьий, царна шаьш цхьа бусулба бу бохуш, цхьа цӀе а йолуш, иштта просто вид а еш, прикидываться а деш, дальше дӀа а йилла яккха царна. То есть они хотят просто делать вид. И не любят, что ты им мешаешь это делать вид. Иза Къуръан тӀехь ду, и почему вы не задумаетесь над Кораном, олу, цуьнан ойла хӀунда ца йо аша, олу, иштта яздина ду цу тӀехь аят дуй. И аса-м Тесла до, хӀинца хӀокху чохь болуш цецбуьлуш бу аша, барасам, вайца ца догӀу дера, вай цецдуьлуш ду. Ай, Ӏарбо бац гулала охьаховша дуьйцучу нах, цара и 11 зудан иштта 30 деган гӀора долуш вара и дӀаса а бохуш дуьйцучу нах, цара юкъ яккхий, машалла олуш, цхьамма вукхо Аллаху акбар олуш, субханалла бохуш, и хӀумаш дийцора цара, бахий сан. Дуьхьал ца бовлар, наоборот, и возвеличивать веш дац, и дика хетачу хӀума дара. Достоинство ю бохуш цуьнан, хӀаъ. Готтар альфа самец бохуш. ТӀаккха 6 шо долуш ялера абсолютно ни в одном глазу олий, и да, цара, иза дика хеташ дуй, иштта цхьа мышление йолуш, иштта психология иштта йолуш нах бу-кх уьш дуй, вай царах тарлур дац, никогда дац, или хьо хьекъал галваьлла хила веза хьо, нохчи хила веза хьо дац, иштта положение ю-кх цигахь. Не, вай ма бу иштта вид еш берш хӀинца уже. Это просто мышление преступного элемента. Бандитский мышление ю, так вуй, цуьнан шен мышление ю. У него не такое, как у тебя. Он не сравнивает себя и жертву. То есть на чужое место ца хӀоттаво ша. Иначе он не смог бы бандитствовать. ХӀунда аьлча ша хӀума лачкъош шайна, я цхьа грабить веш шайна, цо на место хӀоттабича, суна и дича муха хир дара аьлча, сразу цуьнан весь его мир рушится. Поэтому он не позволяет себе такое. Блок ю цунна цигахь. Прям в мозгу, прям вот так предохранитель, я не знаю, заваренный оцу хӀуманна тӀехь. То есть ему ни в коем случае нельзя ставить себя на место жертвы. Как только он поставит, он поймет, короче. Его можно, конечно, привязать, короче, куда, к электрическому стулу, и только но вот это дело внушать, пока у него в мозгу не возникнет некие связи, которые будут ему вот эту мысль, короче, хьайна бича муха хир дара бохуш, внушать. Кстати, в будущем, хуьлу фантастические киношки, технологии, возможно, будут, что можно будет в мозгу такие блоки тебе составить, которых ты сам вот естественным путем не наработал из-за того, что попал, не знаю, в какую-то среду, или что-то там тебя поломалось, или где-то ты вырос не так, или кто-то тебе сказал не то. Насильно там такое. Тесла, чип хӀоттийна. Ну, чип или там какой-то, да, лар тӀе воцчун чу чип а хӀоттийна, всё, цо блокаш хӀиттор ю цунна, короче. Кстати, и даже чип, я читал старый фантастик, и он, оцу хӀуманна, хӀинца дагадеа суна, называется она «Заводной апельсин». Англия ду и дело происходить деш, по-моему, в 70-е или 80-е, 70-е, по-моему. То есть ша кинишки в 60-е или 50-е яздина ю, а дело происходит как бы в будущем, оцу кинишки яздечу моментехь. И цигахь цара, короче, и хьалоций опыт чохь цара, иштта преступный элемент вац, цунна телевизор чохь иштта и насилие гойтуш, цхьа музыка локхуш, и цунна вон дойтуш, там, через электрошокер чего-то цхьаъ доккху царна. Иштта сеансаш еш цара, тӀаьхьара уже и арахецча, любой цхьа насилие гича, Ӏехт воккху, короче, он не может выдержать это, короче, сразу же ему плохо становится от любого вида насилия. То есть такой тип лечения ему сделали, чтобы он людей больше не этот, не мучил. Тесла, а хӀунца, например, хӀунца, если рождённый ребёнок, цунна раз аьлла чип хӀоттийна, он сразу цхьа вундеркинд хуьлуш, иштта моменташ тӀекхаьччий вай хӀунца? Ца кхаьчча де, ца кхаьчча. Вообще, в мозг человека долго будет запрещено лазить по морально-этическим причинам. Так что это будет не скоро. Вай кхиочунах вай баккхийчара алар, ши ойла йича генавер вац олий. А кхечунна изнасиловать йинчунахьа и нормально хуьлуш, а хьайна йинчунахьа и ца хуьлуш, ши цхьаъ вакуум чохь ву, тӀай нийса ма ца хуьлий дон. Ши через себя пропустить дан ма дези, да ма дой, а цхьа хӀума йоьшучунахь, дочунахь через себя дӀадоьду кхай, дой, хьош иштта муха. Это признак правильного, хорошего, настоящего воспитанного человека ставить себя на место других. Но хьо нийса воспитаться вина, а и дийр дац. Особенно ислам мо, короче, и хӀуманах хьо и до цо, хӀунда аьлча вай как бы автоматически и мораль ю, и дӀайоккху цо, ставить на место. Тут здесь наши, и вот эти лохи, враги Аллаха, короче. Так уже и понятия там искажаются. ЧӀогӀа мораль йохош дин ду и, короче. Это идеология, которая делает из человека, если он действительно как бы и искренне в нее, эту идеологию берет на вооружение, то цунах хьакъ ю неблагодарный, жестокий, подлый. То есть тут цхьа сомнений йоцуш. Почему тогда все мусульмане не подлые, жестокие и неблагодарные? Нет, потому что они этот ислам как бы иштта и до цара, как бы бусурба ду тхо бохуш лелаш бу, это не значит, что они реально вот эту идеологию взяли на вооружение. Цара и взять ма йинний, цара сразу же французский учитель корта баккха гӀур бара уьш, шайн аьтту ма баьллий. Марша йогӀала, Заза. Заза и вай. Маршалла. Я прислушиваюсь, что за тема, что вы обсуждаете. Что ещё? Психологию Будулака обыкновенного. Это наука неисповедимая. Это наука как раз-таки очень неисповедимая, да, надо её изучать, сопоставлять, проводить опыты. Нам нужны будулаки для опытов, аьлла, короче, объявление чу дар тӀехь вайн. Соревнования можно проводить. Не верится Тесла, тахана, например, иштта чип, конечно, мел век вундеркинд хилча. Это тоже невозможно. Вот же определённо, да, цунца столько-то там водитель хилахь, чтоб он классный был, отработанный, цхьа муха аьлла. Иштта вводить эту чипировать боцуш, хӀунца аьтту боцуш бац аьлла ца хета суна уьш Тесла. Ризван, Ризван, бакъ дац, бакъ дац. Доверься техническому эксперту. Я могу ошибаться во многих дисциплинах, и могу и, не знаю, химии ошибиться, и в музыке ошибиться, и в биологии ошибиться. Но электронику иза как бы моя вторая сущность. То есть электронное устройство, какое оно, как, что, короче, никаких чипов в мозгу, у нас таких технологий нету. Забудь. Тесла, церан хӀун ду хаьий хьуна, вот они, вот Будулаки, вы про Будулаков говорили, вы перешли на технологии. У Будулаков они настолько ушлые, и ни одной капельки набожности у них нет. Вот вроде бы верующие будут, должны быть набожные, такие наивные, да, а на самом деле ушлые, злые и проталкивают только плохое. Ушлость меня поражает. Ислам делает из человека преступное мышление. Criminal mind ю-кх, действительно. Во, во, criminal mind. Как раз таки ислам — это criminal mind. Во. Кефир велахь, цунна хӀуъу дича магош ду-кх цара. Это. Во, во, и да, у бандита, разбойника тоже ма ду, милла. У него же хӀуъу дан мегаш ду-кх, только члену своей банды нельзя, понятие, что там вовшах лелаш между ними. А это и можно что угодно. Маршалла ду массаьрга, суьйре дика хуьлда, Заза, марша йойла, Зезаг, Дала дукха яхйойла. О, подожди, не могу поверить своим ушам. Это опять Степан. Я всегда с вами. Степан! Степан! Степан, ты где был? Заза, муха ю, муха ду хьан гӀуллакхаш? Болх болой. Аж стало легче. Дала дукха яхйойла. Дала дукха яхйойла. ХӀокху чохь хӀорш цхьа вовшах леташ бу-кх. Вай бусалба дин хьехадеш, иштта цхьа къийсалуш, цхьа хӀуманаш лелош бу уьш. Тесла хӀинца бен хьачу ца ваьлла, мог бы раньше зайти, немножко утихомирить бунтовщиков. ХӀун дара, да хӀун дара кхузахь? Мила вара хьаьнца, кто? Было соревнование, скоростное разбудулачивание или что? ХӀун яра? Не, хьачу веана, вай хилира вац. Иза, เขาไปในป่า ลองเรียกสายป่าน สายป่านไม่รู้อยู่ไหน เรียกสายป่าน สายป่าน อยู่ไหน สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ สายป่าน ไปทำอะไรนะ ไปฉี่เปล่า ไม่รู้ สายป่านจะหลงป่า สายป่าน กังวลใจ กลัวสายป่านหลงป่า Да, Степан ушёл. АллахӀ реза хуьлда, Халил. Дала дукха вахойла. Со уже Степан аьлла бренд ян мегаш ду-кх. Уже можно, раскрутил я уже. Это очень важно. ХӀара уже хӀу элира ас? Это очень важно. Первое, ахь йина йолу меттиг ю, первое впечатление самое сильное и сохраняется на всю жизнь. Цундела тебе надо было думать, когда ты давал себе имя, короче, а чу волуш. Тесла, я это имя взял специально, потому что его искали, за него большие деньги обещали, за Степана Андреевича Бандеру. Думаю, вдруг, если сам сдамся, может, и мне там что-то перепадёт. Вот я тоже, я знаю, что я не могу поменять Теслу. Я уберу Теслу, всё, это уже что-то другое надо будет раскручивать. Поэтому надо было заранее хорошую. Тесла, цхьа хӀуманна тидам бинера дийнахь массара. Важа, Шамуэл ма вац хьан хезаш? Визитёрш царна йиъна, зарезать йина, жижиг-галам ца яйтина ахь? Не, не, дийна ю хӀара Шамуэл, тахана цхьа спотешка букъ ма берзийнехь, когах чӀогӀа мараш йохкуш дац, летта соьхе, ас чӀогӀа йиттина цунна, цундела хӀинца бага жимма. Бага жимма раз яьккхина. Ма яц аз, баьрканчарна уже жижиг-гал йиний те аьлла шек бар бара. И халихо аьлча бен урс хьокхур йолуш яц, и боьхам. Вообще уже Степан, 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 дронаш летать деш дуй, над тобой пролетает. Дела, хӀора буьйсанна кеманаш-м ду, укрой кеманаш. Дайса на перехват туда-сюда, короче. А дроны, или они уже, наверное, не пускают их вглубь, как раньше? Не, не. Не, гӀаскхаш, хӀума хьайой, ну, Киеве, иштта цу агӀор ец цара, да, гӀуллакх бойлуш. Ага, кхетта, кхетта, значит, на юге, ага. Всё, всё понятно. Они в основном сейчас на Киев и Сумы туда, короче, видимо, посылают эти дроны, ракеты. ХӀинца буквально 7 минут хьалха на реабилитацию хьавеана, нагӀо сворца волчу веана гучувала. Иштта гипса хьаяьккхина цунна тӀера, иштта больницехь вуй, госпиталехь. Иштта бераш дайна хӀума ду, суна хьалха хьалхена, жима бераш ду-кх уьш, ас компьютерш луш, хӀинца баккхий хилла, цхьаберш без вести пропавшие, иштта. Суна царех бакъдерг хӀунда ца ву, чӀогӀа къа хета. Хьо чохь ю, повториться дийр ду ас, шорта нах гулбеллачуьнгара. Цхьа жимма хьо чу вогӀуш волу саг вац, бусалба саг бах, со а ву бусалба, Дала мукъалахь. Хьан чу вогӀуш волу саг вуй, и чийха а ца веш, цуьнга ма-дарра шадерг охьа а ца дуьллуш, жим-жим, жим-жим. Не надо сразу целыми этими сетами подавать. Жим-жим дуьйцуш, дист хуьлуш, диалог. Но больше я бы хотел бы, чтобы эта платформа всё-таки была политическая и вай вовшийн довза долуш, дист хуьлуш, иштта дуьненан хӀума дуьйцуш. Дин ца дийцар ду. Да, да, всё, дӀасоцу. К сожалению, я все твои вот эти, я всё испробовал. Я как ветеран этого движения, говорю, с 25-летним, с 23-летним стажем, всё испробовал. Не работает, короче, ни уговоры, ни отеческое Степан, Степан, бусалба валахь, со пайхамар ву шуна. Ну, и дукха вайс, ну, массо шен бусалба бу бохуш, делаш беш, это на самом деле не бусалба, а так, короче, понарошку. Все играют понарошку. Понарошку, хӀун ду, ма хаьа, хьайн хилийта. А, да, цундела, ба, Степан, бусалба валахь, со пайхамар ву, 100%. Хьо, знаешь, уже звание. А со японский император ву и бусалба. Со Дала мукъалахь бусалба ву, иншаллах. Халиф, лучше тебе не пророком, а халифом быть. Тесла. Конничива. Охайо годзаймас. Астагфируллах. Степан, Степан-сан, о генки десу ка? Ты сейчас заматюкался на японском? Бата. Ваташи ва Тесла дес. Ваташи ва чичанджин дес. Попрошу в моём доме не выражаться, баьнчуни дайн. Тесла. Не, забар, забар ю, само охша. Со кху чохь вистхуьлуш, хьайн матто формальный мусульманин хила мега, а никто тебе не говорит. Это просто халиф — это человек честности и чести, короче. Он не может, он не умеет лицемерить. Его не научили, и он, короче, поэтому абсолютно честный тагу, и в этом смысле. Если он видит, что... Шен нана тӀехь, дац, шен нана тӀехь. Если бы все люди... За 30 минут ламаз ийца бохуш, и нах хьийза бина лелла са гу-кх те, мила вара, халиф. Будет, будет. В том-то и дело, что он искренне что-то воспринимает, и это, короче, и этим воспользовались сволочи, которые его обманули. Он делал вообще дог детто из-за этого. Сволочи ма ала, сволочи ма ала. Ты задеваешь, ну, как это, вон ши, один да, более мягче, толерантнее надо говорить. Ну, вайн хӀара дин дахьаш бен болу суьйли молланаш толерант деза. Ну, пошли они, толерант, в одно место со своим толерантом. Ничего себе, вай эхаш хила болу нах, я буду толерантным. Тесла, он путает, хьана, со бусулба бу бохуш верг, Делах теший бохуш дерг, аз разно ду, Степан. Это, ну, но ему для чего-то нужно это, Абаки, то есть, да, я не знаю. Да, да, Абак, ты сейчас предвзято говоришь, ты не прав, Абак. Почему? Тесла сразу понял, а ты никак не поймёшь. Я тебе это, телефонограмму пришлю, чтоб ты понял. Не надо, не надо. Адвик Степан, не ковыряйте его. Пускай он со своим маленьким мирком ходит, короче, где он мусульманин, Да, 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 да. Тесла, вот ты сразу понимаешь. Я просто захожу сюда для шуток, для юмора. Зажимал само дакъа, иштта вай вовшийн нохчийн мотт хаза, иштта хьан чу вогӀий, вист вай. Ца хаза домашний. Тесла кхетта со, вуьшта ца кхетта со. Вуьшта ца кхетта. С тебя, Степан, диш галнаш, ца хаза домашний кута, видишь, кхетташ ца можешь, чёрт похуй, не тот, который здесь с этими антибиотиками там варишь, и там белый, короче, просто он противный становится, бульон. Ай, бульон, может, бульон, да. Может, бульон. Хули вай цхьаъ санна иштта ца там кхаьхкин. Да, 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 къамел деш вац со, дешан бохуш вац со, Дела дуьхьа йийр ю-кх, Дала мукъ лахь. Да, да, а я тебе какой-нибудь подарок привезу, короче, договорились, короче. 6 часов, 6 часов вечера после войны. Идёт? Хорошо, я запомню это, даже интернет запомнит это. Дела реза хуьлда. Вежарий, Дала Ӏалаш дойла шу, Дала дукха Дала дойла шу. КхидӀа вист ца хуьлуш, Ӏийр ву со, хӀинца всё равно Парбато чу ваьлла. Я тебе помогу. Микрофон, да, я тебе помогу, короче. Сдержать слово, давай, я всегда помогу, давай. Всё, Степан, короче, вот сюда, в режим слушателя ушёл. Кто следующий? Вы обстановку политическую или религиозно обсудить, свои 5 копеек внести, получить минуту славы, сообщить что-то народу нашему, а не желание. Со виг нер кхайкхам Тесла Ӏошо, берза схьавол бохар, Мустанг со. Зунзуке со канал, хьала, хьайна хӀу ю маца сон. Хьан чу вон со? Къамбел нах хойшина Ӏаш бу-кх жуьгти бац. Цара болийна бара бо Нохчийчохь болу первый тӀом, тесла де и хӀума шуьйчу. 13 миноте хьала ца вайти со. Мустангс боху, аша хьавола, хьавалина вуй, хьала ма латве боху. ХӀара цхьаъ араваьлла вуй, донаг ламаз тӀехь хир вуй, чохь хьан вуй, ламаз тӀехь вуй бохуш. Тесла де 13 минут, чохь хьо бала болу стаг, ладегӀа дийзира со. И что, запись йира ахь своего эпического выступления? Йина дера, а хӀун дира, со хӀун дан вогӀу ма. Суна хьакхоссалахь. Суна хьакхоссалахь, я послушаю в скоростном режиме. Просто жуьгти бу боху, представь, да? А баха боху, а, шадерг дийцам болча. ХӀинца вай хӀун дан деза, муха дан деза, гӀазкхашца вай уже Ӏалур дуй, гӀазкхашна вай доверие догӀний, вайн гуш ду боху, представь, да, гӀазкхаш кӀелаккхаш бойуш, нохчий бу-кх шаьш насиловать беш бойуш. ХӀинца гӀазкхашца кхидӀа вай муха даха деза? Цаьрца бертахь уже вай церан доверие догӀна бохуш, представь, да, уьш муьлш, суна уьш муьлш бу ца хаьа, нах Ӏамбар баккха нах бу-кх вахойша, представь, да. Да, муха яра иза, заграница нам поможет. Айн дӀаяйтон, Тесла. Danke schön. I owe you one. Bitte, bitte. Так, кто ещё хочет комиссарского тела? Да, активные бац, и всё-таки в нашем народе царит это запустение и депрессия. А, Лёха, хьавеана. Лёха, с тебя тоже жижиг-галнаш по 6 часов вечера после войны. Тесла, вехк ма гуллаш. Представь, де, Тесла, юху запись ца, Ибрахим, хӀара сан хӀара хӀума муха нисвур яра те, шен да вилла цига, экран тӀехь. На дуьйцург, ас дуьйцург, цхьа а ца хьоьжуш, так, придётся тебе тогда вкратце рассказать, что и как, какие аргументы были, чем ты их срезал, и, значит, ой, ну, не знаю. Латина вац, Тесла, в том-то и дело, вообще латина вац. 13 минут мне как под пытками пришлось их ублюдочные вот эти нарративы кремлёвские слушать. Первый тӀом жуьгташа, вай массо а меттехь алмаш дохучахь, деши дохучахь, массо а заводашкахь нохчий ван бара боху, первый тӀом болучун. Поэтому жуьгти нас хотели от этого места лакомого, от русских избавиться, и тӀом болийна, иштта жуьгташа болийна бара боху и тӀом. ТӀаккха гӀазкхий кхетта боху, гӀазкхий а, нохчий а, хӀинца жуьгташа вай дайийтиний, хӀинца бертахь хаза Ӏаш ду боху вай. ХӀинца кхидӀа вай гӀазкхашца муха даха деза, юкъаметтиг кхидӀа муха лело еза. Иццехь дӀадохчарна шадерг кӀалдуьй боху вай. Дийца хӀума дац вайна юкъахь цхьа. А, подожди, а как же война в Украине, она же, в конце концов, приведёт к краху этого недогосударства, и с нас тоже спросят. Вернее, с них. И цундела иза Украинехь шадерш дала дезаш ду-кх вай, и спросить ца дайта. Машаалла, машаалла. Или. А как же сегодняшняя попытка украсть? И хӀума дийца эхь ца хетар дац, просто шен мотт царна и хӀума дийца далар. Просто там тӀера дела, мотт озина хьабаккха бара цара. Просто и хӀума дийца эхь ца хетар ду-кх доккха хӀума. А как же сегодня попытка украсть детей? Сегодня в Москве украсть детей хотели. ХӀун дина, знание, хӀун дина, хӀун дина? Детей хотели украсть. Кто хотел украсть? Следственный комитет, детей хотели украсть. Крестный комитет или? Следственный, следственный. А, Следственный комитет хотел украсть чеченских детей. Да, там видео есть, в чате у нас. Ага. В общем, не совсем понял, что к чему. Aber Так что начинается всё. Aber другие. Хали, шу элара, хӀун проблема бара? Ибрахим, хӀокху экран тӀе дӀа ца хӀотто, хӀо тӀе дӀадоьдуш дерг снимать деш йоне. Цу я цхьа звук ца олу цу тӀе, я эс дийцина, я наха дуьйцург, я цхьа, я видео, цхьа звук яц, суна цхьа хӀума муха нисвеш, я давили саг. Чу нисваьлла. ХӀун винцар вай цхьа кху чу транслировать деш юьйцу? Башха лаьцна цхьа чохь хӀинца вообще хӀинца ахь дуьйцург, ас дуьйцург, чохь наха дуьйцург хӀинца записать дела, охьа а тотти, латайо-кх ас видео. Эс латийна запись яц хӀума, со Ӏаш хуьлу, Йо, ша гина ваьлчунна, я наха дуьйцург, я ас дийцинарг, я цхьа а хӀума ца хуьлу цу тӀехь. Просто видео хуьлу, звук яц. Настройка ю хӀунда цига, настройки чу а ваьлла, или микрофон хьалатуш настройка ю. Экран тӀехь дерг хьалатуш ю цигахь, хета? Ты можешь или с экрана записывать звук, или с микрофона записывать. А массо а цхьаьний ца йо цо? Да, да, ший и цхьаьна йо, или ший и вообще ца йо? Ший и вообще ца йо-кх сайчо как раз таки. А хӀу тӀадам биллича, цу чу чухӀоттича, да, переключить дича? Суна кега ца йиш, суна хаам ца, цхьа хен вайшимма кега нисса, нисса бохуш Ӏийнера сайн. Хьалатушехь, хьалатушехь, хӀинца иштта хьалатушехь, сразу кхета, цу чохь настройка хуьлу хьахӀуттуш. Всё, бада, хӀинца хьалага дуьйцуш ву-кх со, камера латина. Оха чохь ас хӀинца дӀа олу аса. Первый язйина разрешение, потом качество, ориентация, источники звука. Чу волу со, звук ма йи вайн язык. ХӀокхахь оба аьлла, ахь аьллачун цу хенахь ахь тӀехӀоттийна оба ю-кх сан. Источник звука оба. Собар де, хьалха важа вай лелийна Telegram мела, хӀара Ӏаьржиг йоцуш. Важа вай лелош. А, цу тӀехь ниссина ю ас и. Цу тӀехь ниссина ю. Оба аьлла. Вот. Скорее всего, скорее всего, окхунца, короче, глючить деш хила мега цо. Вукхунца йора цо запись? Йора цо, вайн нисселла аьлла, паргӀатвелла Ӏаш ма ву со, со. ХӀокхунца. Android ю я iPhone ю? Собар де, нохчийн интерфейсе оба, молодчик, да? Хьо атте зорг юкъа ма кхийсало. И просто хӀара юй, хӀара телега юй. Цхьа кхин приложение яц, там WhatsApp чу къамел деш, и цигахь лате а хьажи, или же важа телега юй, Ӏаьржиг йоцуш. Через него чу ваьлла и хьаелла установлено. Я цхьа кхин приложение лата а, цу чу гӀолла иштта запись ялла хьажал цуьнца звуки вукхунна. Нагахь санна кхечунна серлуш, хӀокхунна ца елуш хуьлу, чисто хӀокху Телеграме бехк бу хьуна иза. Именно хӀара Ӏаьржиг ю вайша чу яьккхина. Всё, кхетта, Дела вазло, хӀара чу яьккхичарна и ту оьшуш яц тхо чохь, и ту чу чӀогӀа ваххийла волира, кхара кино шен да вилла, карахь ца латтош наггахь. ИбрахӀим, Ӏаьржа Телеграм ю бохуш, перегрев Телеграм юьйцург. Лулахь. Перегрел его аккумулятор. Литий-ионный аккумулятор йоххича, он теряет свою ёмкость и портится. ХӀо, ИбрахӀим, а юьйцу Телеграм, хӀун Телеграм, Ӏаьржиг ю, цӀийиг ю бохуш. Цхьа труха ю-кх, под хӀу ю иза? Труха аьлча, телеграф яц, иза ю-кх взломан. Под ойла Special edition. Зачем взломанный Telegram будут? Зачем? Вукхо вообще транслировать ца йора-кх, оригинал вай дура вай, вай, я. Кстати, оригинал обновиться дина те, хьажал цкъа оригинал кур транслировать, да. ХӀокхо вообще яьгна телефон, вахъеш, собар делахь, цкъа вукхунца чу волуш. ХӀинца дехча волу да, хьожа. Халиф, хьан телефон Android я хӀу ю? Хеза, хеза. ХӀу ю? Хеза, транслировать, хеза. Хьовсалаш, цу хьааллаш, бисмилла. Давай, давай, хорошо. Хеза, бро. Халиф, хьоьгахь хӀун телефон ю? Шегахь пока цхьаьнгахь яц. ХӀокхо. Не, аса Android ю я и ю, цӀе ца йоккхург ю, iOS ю? ИбрахӀим, гойтуш ю, представь, звук яц. Гойтуш ю, но звука нет. Ну вот, типа, боху. Короче, сдавайтесь. Иза Дуров бо, петухи, иза хезаш яц. Тоже хезаш яц. То есть у вас нету телеграмма. Прикинь, вайн, короче, новкъарло еш, вообще дӀаехкира цаьрца чуьра. Скорее всего. Серьёзно? Представь, да. Именно. Да, уже да, сколько? Точно. Уже пару месяцев они его не могут назад, короче, обновить, восстановить, чтобы он и транслировал, и звук показывал. И приложение, и Telegram. А если с компьютера попробовать? Тойзан тоже не мог запустить. Тойзан не мог, Альберт не мог с компьютера. Ритграмми аш юьйцург, ритграмми а лелош ерг. 100 грамм яц, и цхьа Телеграф олуш ерг, Телеграф ПХ. ХӀокхахь взломанный ритграмм аьлла йолу дела боху ас яздина, Ибрахим. Шу майра нах хан бу шуна, и цхьа взломанный, не взломанный бохуш, цхьа левый софт устанавливать еш на свои телефоны. А вдруг они специально там есть какие-то, шу телефон полностью киръерзош? Телефон тӀе антивирус яла нормально. Не знаю, я бы не посмел. يا إخوتي ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء، جلب البكاء. Всё законно и Насихьат дан деза. Аллах, база яц ближайший, насихьат дан веза, салах вара. Это ламаз кира дара, цундела гӀуллакх хила. Всё нормально. Мы возвращаемся к нашим верблюдам. Телефон муьлхарг ю, Android ю, iOS ю аьлча, хьан ца олуш? iOS вообще туха, ма ю, цу тӀехь цхьа программа, ма ю, вообще смысл нету. Смысла нету. Хази, 29-й, хази, хази, хази. Хази, хази. Абсолютно смысл яц, а хуьлуш что хаттар ду, он бессмысленный, потому что на айфоне ты не можешь ничего установить. Могу, ас Движение, Ибрахим, гимахонар. По умолчанию. ТӀаьхьара йогӀуш модель яра, 2010-чу цу шарахь тӀаьхьара 2 миллиона штук за 2 недели вообще дуьненна тӀехь рекорд хӀоттийна телефон ю хӀара. 890 евро доьхуш, 740 евро. ЧӀогӀа кӀел тӀе таьӀна скидка ю, Аллахо новогодний скидка ю аьлла хьаяйтина ю хӀара. 500 гигабайт ю хӀара, батарея ю кхунна уггар шатухуш ерг ю аьлла. Вуно чӀогӀа болх беш яра именно и Telegram шен де докъа йогӀург. И цо просто проблема ю сан дина телефонна. Мо вирус чу кхиссина там бон. Цхьамма леш, вуьшта, аккаунт, кхин аккаунташ обязательно всё равно номер еза, еза, кхин номер еза. Еза, еза, еза. Еза, еза. Та еза. Можно удалить нынешний аккаунт, установить и зарегистрировать новый аккаунт. Ну, но номер еза, а смысл еза? Например, если тебя где-то в группе забанили, ты можешь удалить аккаунт и заново зарегистрировать, и ты не будешь там в чёрном списке этой группы. Цара кхин хӀун до хаьа, до тумсо бо ублюдкаш цара сан телефон яцара, и цунна тӀера IP адрес царна забар представь, хьайна лаахь чу кхин номер яккха, хьайна лаахь кхин аккаунт представь, телефон хийца езаш, иццал чӀогӀа заблокировать йинера сан цара. Аллахьа лоьмаш. IP адрес хийца йиш ма ю, это динамический IP йиш ма ю. Вай тайшла суна хӀун хаьа дела ала. Суна хӀун хаьа ма ца ай хӀумаш. Амма леш тӀаккхунца иштта обычно табачки чуьра цхьа номер эцча, оцунах ас аккаунт йича, хӀора баттахь ахча тӀедилла деза дуй цунна? Дезар ду, что телефон не заблокировали номер. Пользоваться дан деза мел дина. Например, цу тӀе цхьа жима кредит хила къамел дан. Ну, хорошо, цхьа звонок йина, кхин пользоваться а ца деш. Номер, оцунна аккаунт лаьтта куьйса кхин ахча тӀе ца дилча? Лаьттар ю, ахь цхьа платные услуги, там, отправить смс-ку, там, раз в месяц, или, не знаю, волчу махка муха ду иза. Или платные звонки. Абак. Там поддерживать. Аса 5 шо хьалхе цӀера Россияра йина, российский телефон номер ю. Ас се схьа ма венне удахь, цунца телеграм йийнера, но компьютер тӀе. Юха и се телефон борх беш сеца, ас тӀе ахча а кхоьссина дац. И компьютер тӀехь хӀинца а яккха сеца. Цара цу код ло цо, а цу кодца юха кхечу аппарат тӀе яло кху. Анонимус и номер ю иза, пользоваться деш ца хуьлуш, хьан цӀар тӀе дӀайолий, потом его регистрируют на другое физическое лицо. А, им кхетий со, ас оха Telegram хӀинца борх беш ю оха со. Цо Telegram чохь регистрация йой, новый пользователь вуй, цо Telegram чохь регистрация йича, хьан аккаунт автоматически дӀадолуьйтуш. Ас до хӀун яра сай паспорт, сай тӀаккха хӀун ала, профиль, цӀе язъеш, короче, тӀаккха цара суна и номер ца хилча, ца код ло-кх цара, ас кхечу девайс тӀе еш хилча, цу тӀе еллеш, Telegram код яьлла йи-кх суна. Да, это через Telegram я ищу, а если номер ерг вуй, кел номер ерг, цо аккаунт регистрация йичи, аккаунт чу А, новый аккаунт, да, на телефоне можно. У меня тоже так много долго стоит. У меня даже телефон давно нету, номера нету, а Telegram работает. И оха аса 5 шо сов хан хилча, и номер цхьанне а йоцуш хила дий Россия? Номер хир ю, просто, может, он не зарегистрировался в Телеграме. А, хац, может быть. Есть зарегистрироваться на номер телефона, есть по своего голоса, на почту. Почту ты оставил, значит, вот, работает. Вот иза иштта йини ас тӀаккха. Номером, короче, дӀайолла хигина, но по почте йини ас тӀаккха, юха добавить йини. Да, работает, да, да. Например, Стабачкичуьра с номером карта эцна, иза на сколько месяцев луш ю обычно? Кредит дӀадаллалц ло цара или цхьа определённый, или на 3 месяца, муха, хӀума хаьий шуна цунах лаьцна? На 3 месяца или на месяц кредит дӀадаллалц. Система ю, схьа а вуй шух? Абак, интернет чохь арендовать йолу хьуна, интернет номер ю иза, муха эр иза. Короче, иза физически яц, просто номер сайта арендовать йо иза, на него приходят смски и код ума регистрацию или луга. Цунна эца перевожу и всё, да? Да, ахча лой, номер в аренду хьаоьцу, там по-разному хуьлу иза услуга. Мах буй церан, еза ца хуьлу уьш, арендуешь номер интернет чохь, сайт чохь, и хьайна яйна йолу сообщение хӀума эца номер тӀе хьайо, ай код хӀума дӀаязйо. Телефон тӀе а дан ма лаа далай? Да, с телефона дало иза. Просто хьуна юха цхьаъ везар ву вай кега, хӀума хӀора ду моьттуш вац со и кега ву. Не, а вуьш цунца ас бохуш йолу вариант эца, Табачкичуьра, цу чуьра хьо хьавена кхо, например, цхьа гӀала хьавечи, обычно эца кхо карта, эци номер чу йиллича. Цуьнан муха ю, хӀора баттахь тӀедилла дезаш? Почту открой, регистрируй почту, и всё, на почте будет. Ага. Почте ас хьаэцахьа, цигахь эца баттахь ша пхи сом тӀекхуьссучарна тоьуш хилий? Амма ела тӀекхосса еза почта хьайиллича. Любой мой другой телефоне откроешь свою почту обратно, и всё. Ага, всё, да, реза хила. Просто хӀинца кху чохь вай я ма юй памяти дӀаяздина мел верг иштта хьан чу а валий, чу нисвелча, ма-верра хьан гайта царна со кхетий? Иштта гучуволуш. Аса нехан санна разборкаш хилла, наездаш хилла, сийна цӀе а хилла. Пал хиллера суна, цундела бара ас дуй. Ас боху, шу муха го, хӀун ду, дӀавазийна ма гӀо цу чу. Кху чохь сайчунца ас чу яздина ник гойту, сан номераш дӀа а яздина, доттагӀа велахь, гергара саг велахь а, царна случайно чуваьлча, царна ма-варра хьагайта-кх. Ю проблема, и дара ас. Абак, хьайн личный телефон йолуш, вуьшта кхин телефон номер йитина, хьуьнгахь нагахь ши телефон елахь, отдельно я ма гаца, хьайн личный телефонца ца еш. Ва, а хӀума ас кегам ма ца дина хӀунда цоц. Дагахь ма ца хилла, хӀуманаш девзаш хилахь-м цхьаъ дара. ХӀинца йовзавалелла-кх суна яра. Я бусалба де, я телефон, цхьана терра йовзавалелла-кх суна. Они же на солнечных батарейках, ну, конечно. И тоже они хотят. Представь, ден 25 лет даьлла хан йолуш, по голосу вевзаний, вовза вообще суна даже церан голосаш дага ца йогӀу, ца вевза, ну, цхьа непосредственно уллера беш боцург. А другой, аса фамили а меллиг аса дӀаяздина йолуш шега, иштта случайно хьан чу ваьлли, яра хьармат оцу Челапойчу кхуза чу ваьлча, царна хӀунда аьлча дӀаваьзна ву, и он тоже мне зафиксировал вот так же. Не, знаешь, вот говорят, ну, уже как бы они же на солнечных батарейках, ну, конечно, и говорили. Короче, яккхий разборка. ХӀетта хайнах суна, аре, муха ду, дӀавала вац со, сан голос. Тера йолуш дуккха нах бу бохуш диччи. Потом мне объяснили, цундела Тараса, вуьштан кху тӀехь сайгахь чӀогӀа застраховаться дина валуш ма варий со. Оказывается, не так просто. Иштта хӀума ду-кх. ХӀа, ас сайн йолу голосе лелахь, хабар дий, къамел дахь. Со вовчарна сразу вовзарг ву. Вуьшта массаьрца довш даьлла Ӏаш волу, хӀо чохь вовзарг ву со тӀаккха. Ахь голос ховцахь, если ахь иштта цхьа шолгӀа хӀунца аккаунт йина а йоцуш, хьан цхьаммо накъостий санна хьан номер дӀаяздина, хьо чуваьлча уже хьо вуйла ховг ду-кх. Это. ХӀунда аьлча хьан йолуш йолу номер ю, хӀунца ахь шолгӀа цхьа аккаунт. Не, номером левый есть, номер левый есть. Вовза вац. Это уже другое дело. Суна иштта меттара кхета. Я думал, кху чу кхин гуш ца хилчи, номер гуш хилчи, непосредственно мила ву ца го меттара суна. Оказывается, гуш хилла иза. Век живи, век учись боху, а ду-кх. Украина олу цхьа блогер ву кхидолу, Александр Дарченко ву маьцун, фамилия Дарченко ву маьцун. Цо, короче, шен хабар дуьйцуш, цхьа йоӀ ю-кх цхьа блогер долу. Эцуьнца Маша и счастливая, и цхьа юкъе. Цо боху, дукхахболу нохчий тӀом бан лаьаш бац боху. ТӀаккха цо олучу хенахь, иза йоӀанга дуьйцуш вуй, тӀаккха церан кхин дуккха а долу подписчикаш бу, тӀаккха ладоьгӀуш нах бу цаьрга, а суна тӀаккха дика хетта. ТӀаккха цо масалш даладо, хӀокху хьабогӀучу наха тӀе ца Ӏиттабелира уьш, уьш тховкхахь дара, уьш иштта дӀабахара бохуш дац и дуьйцуш. Ну, делахь, дронаш царна хьалаван нисло цигахь, нохчий балар даса. Ну, вукху агӀора цо аьлла долу дешнаш суна дика хеттера, дукхахболу нохчий шайн тӀом бан лаьаш бац, иштта ца бойла денца лелош хӀума ду аьлла. А цул хьалха до Хьусайн бохуш, фамилия дийцало суна. Иза накъосто бахара, цара TikTok, вай хӀара бай бохуш дуьйцучу наха. Ва шуна дика дац и бахара цо, цара шу царна герш деш тӀом ца бар, шуна гӀо гӀоле дац и бохуш, объяснять деш гӀоле дац шуна. Шуна дика ма ду и дӀаса бохуш. Иштта суна дика хеттера, хӀунда аьлча вай Из них не хотят воевать с украинцами бохуш хилча. Вайн дика чӀагӀо ца хуьлу, и суна дика хеттера, цхьа жимма Дела ма дика доккху, хӀара нах кхеча аьлла дац, иштта вай ситуациях. Хьуна хӀун аьлла хета, ас аьллачун, цо ахьа ладоьгӀу ца хаьа суна. Вайн дика дац и церан иштта мнение хуьлуш хилча. Дика ду, дика ду, а то цхьа шизофрения ма яц, дага ца догӀу вай чӀогӀа критиковать дира. Цхьа ши шо хьалха. ТикТок войска бохуш. То есть они как будто недовольны были, что кадыровцы не хотят воевать и убивать украинцев. Вот это я понимаю, что расы были бы недовольны ТикТок войска бохуш. Но что украинцы это говорили, цхьа шизофрения. Меньше украинцев, меньше будут воевать с ними, так хорошо же это. А нет, короче, кадыровцы не воюют, кадыровцы, как будто они так, раз, и нациш, бац. Цаьрца со слиться санна, короче, цара дуьйцур дара, хӀума церан тема, кадыровцы не воюют. Да, гӀазкхаша дӀадолийна дарий цара, хьаэцна церий, но йо, иза кӀанта вай нохчочо иштта дийца болабелча ойланаш хийцалуш ю-кх церан, ойла йича царна гӀоли ма яй шаьш ца дайар. Цхьаъ мо наха хотя бы нохчочо шаьш ца вер. Хотя и дронаш царна ма бай дукха болу тӀом. Главное, ду. Главное, цхьа бурят там какой-то, не знаю, чукча, если откажется воевать, о, молодец, ну, не один босс, а какой-то гӀазкхи, а гойтуш, короче, молодец, отказался воевать, пойти в атаку, его чуть не расстреляли. Говорю, а Кадыров, ты ж, это, короче, они тиктокеры не хотят воевать. Цхьа шизофрения, ёпта, действительно. А вукху нах гӀовшах вай, нах бу лелабеш, гражданский иштта Ӏаш болу дац, царна новкъа хьовзам ай, хьан выгодно аьлла ойла йича, гӀазкхашна ма дай дон. Иштта ситуация ю-кх цигахь ерг. Они типа, короче, вайн юкъе цхьа и дов доккхуш, типа, кадыровцашна юкъе, гӀазкхашна юкъе дов доккхуш ду шаьш бохуш. Иштта план шо дуьйцуш ду, и понятное дело, но кхечарна татаршна юкъе, гӀазкхашна юкъе доккхуш дац и дов. Вон, хотя башкирши гӀазкхашна юкъе доккхуш дац и дов. Почему-то шозза и геноцид дина, прям недавно совсем. Вай иштта плен лаьцна, реальный договор подписать ца дина. Готтар вайн юкъе деш ду иза, короче. Ну, он Эцу украинцаша шайн гӀаддайна йина йолу и движение яц дронаш царна. ХӀинца моде дели кхин дона, бегге дронаш тӀе боьрзуш бу-кх. Трампо олуш хезара суна дона. ХӀинца кхечу кепара ду, хӀинца дронаш царна ду, дӀаса дӀаволавелла. Дуьххьара церан цхьа снимкаш гойтучу нах вай цӀахь санна, цхьа шишан чу цхьа смесь схьаоьттина, цхьа движение яра цара гайтина. Вай Нохчийчохь ма яра нет-нет школашкахь дац, шишанаш кечдина. Танк ма иштта нисъелла яра. Церан из безвыходности дина долу хӀума моде дели аьлла боху аса, дронаш тӀе болабелла нах хӀинца. Церан вооружение ма мел йоху. ДӀадолийна ма дарий цара, Укрой махкахь дерг дуй, Укрой махкахь дерг дуй, нохчашка укрой муха бу? Накъосталла деш бу, гӀо накъосталла деш, вуьшчигахь. Кхузахь цхьа а предвзятый отношение яц вайга, вай къоме. ЦӀера хьалоьхкуш берш, уьш гӀазкхийн эскар дуй дӀа а хаийтина, вай кхузахь буха болуш берш буй укрой махкахь. Мы всё это разъяснили, объяснили. Цундела иштта хӀума ду шуна. Тахана тӀом хийцабелла, чӀогӀа хийцабелла. Тахана герз вай цӀахь хилларг дац. Тахана кхечу агӀор тӀом беш бу. Меняется время, меняется технология. Ма-дарра дийцича, суна хьагуш доллий, суна хьабохуш болу со волчу хьошалгӀа нах, хӀара тӀемалой, укрой. Цара хьадуьйцу хӀумий, цара хьагойтуш йолу видео оха чу йилла йиш яц сайн. Ну, цара хьагойтуш дерг дуй, хӀара тӀом вообще цхьа ирча тӀом бу, кхидӀа а керста адамаш хир дац тӀом беш цхьана кхечу областехь охьаховшан, кеманаш, беспилотникаш дӀа а лоьлхуьйтуш, по направлению иштта тӀом бу хӀара. Эцунна вай нохчийн кӀентий бу Ӏемаш, Дала мукъалахь. Иштта цхьа хан тӀекхочур ю вайна, и оьшуш ду. Надо образовываться, надо обучаться. Со чекхваьлла, шуна Дела реза хуьлда дуьйна. Адам читать делла, дӀайолае дискуссию. Личный враг Аллаха ву вайца. Кто бы хотел Бухари чохь долу хьадис дуй, мила ву хӀара? Анасо передавать деш. Катада вац цуьнга. Катада сказал, что Анас нам рассказывал всех-всех, короче, что пророк за один раз со всеми жёнами гулял за одну ночь. Он что, хаздаца. Вот и Ануса роль лаьцна, и выяснить, ой, иза интересно, он со свечкой ходил или без свечки? Подожди, а Катада и итальянец? И потом, мо Катада, а? Вот цуьнан цӀе чӀогӀа интересно. Катани вазар суна, Катада. Интересно. Катада волчунах тера ву, короче. Вот, Ибрем, и момент юкъа синза алла, мо бара бехк ма биллуш ма дара алан. И гулбала Ӏарбой охьахевшинчу наха церан дац-кх и бехк ма биллуш ма дара алан аьлла дуй. Ма дара а дуьйцу, вукхара машалла олуш, вукхо субханалла олуш, олучо Аллаху акбар олуш, иштта дӀабоьду-кх уьш дуй, и ала бахьа сан. Вай психология, вай цхьа мышление яц, абсолютно цхьа разный ю. Церах тера яц-кх вай. Вайн цхьа эхь долуш санна долу-м эхь дац церан. Наоборот, возвеличивать доккху цара и хӀума дац. ХӀинца кху чохь масад доц, цо иштта даьлла, представь, вай иштта цхьана вовшах а, кху группи чохь Ӏаш ду вай или цхьана. И раз аьлла иштта, цхьа хӀун аьлла, я за раз девять раз, цхьа хӀун аьлла, Карабас, Барабас, Каритас бохуш. Я не пойму, ему хӀун ду да вообще, и ду иза, уггар хаза гӀиллакх. Алла. Не, ещё Анус после уже пророка Анус кест-кест вовшах тухуш иштта, короче, девять раз чекхволар и туда-сюда бохуш, да? Ю-юха и дийца а дуьйцуш. ЧӀогӀа цӀе ма яй, цӀе, Анус. И цо интересно юха церан цӀераш. Цул интересно дерг вай уьш цаьргара хьаэцар дац. Цул интересно хӀума дан дац. Аблу Ананас дина цунах. Исказить дина цунах. Язычник. Кефиры вы проклятые. Бохуш ма ю цуьнан боху. Учитывая темы, которые он поднимает в хадисах. Молодой маймун пришёл к нам. Ибн Маймун, и арабский яздинарг хӀун ду хьан цу тӀехь? Аллах ду и? Маршалла ду. Ибн Маймун ду-кх иза. ХӀа, и ду и? ХӀа, хӀа. Суна цхьа хӀума ду-кх интересно. Джизья яц. Вот, например, мусульмане нападают на какую-то страну и говорят: «Если не хотите принимать ислам, платите джизью. Это налог за защиту. Если на вас нападут, мы вас защитим». А вот интересно, от кого они защитят, если они сами напавшие? Ахьа юьйцург рэкет ма ю, слушай. Стандартный рэкет, они так и говорят, защитный ахча ду иза. За защиту доккхуш ма ду иза. Короче, крыша. Типа тхов кхуш. А, да, да. Не, реально, иштта яздина делахь, и реально рэкет ма ю, просто классика рэкета. О, Москва леладора кхин 92-й год. Это реально рэкет. Мы вас защитим, олий, цхьа кхин тӀе а бохуьйтий, цаьрга коьрта хӀумаш тухуьйтий, эца азерш. Йо, после первой русской, чеченской, сай цхьа компьютерный цхьа файл хьайиллина аса. Цига вай веана цхьа шпигун хьахӀуьтту, короче. Налоговый. Юха суна хаа ма ца хаьа, и налог, хӀун налог ю, дӀо, цхьа тхов кхосса веана хӀара, хӀун ю я вообще ца кхеташ, да? Ас, короче, цхьа къамел, хӀун яздина, иштта Ӏадина, хӀун яздина, иштта, типа, короче, хьадала дезаш ву хьо, иза важа. И я ему говорю, суна и налог хӀун ю, со вообще ца кхета бах, объяснить не суна, хьо соьгара цхьа даннех беш, шу я хӀун дан веш. ХӀинца налоговый белло вуй, и цуьнга он не смог мне объяснить, что такое вообще налог в государстве. Со цу хенахь маса шо ду, 17 шо долуш пацан ву со. И нормально цо объяснить цуьнга ца далуш, ю дӀакегина, хьакегина, короче. Ну, в итоге, короче, уйти дира аса, потому что там несовершеннолетний, туда-сюда, потом там, статьи хатун цигахь кеча дина. Хуй там, типа, без родителей, там, иза важа аьлла, иштта хьал отмазать йира аса. Ну, просто объяснить дан ца хаар дуй цунна. Не смог вот он объяснить, что такое этот налог. Нормально, да? То есть и там общий котёл и хилар государственный, то есть проживая в государстве, а? Ибрахим, в твоём случае ему ничего не нужно было объяснять, потому что он не собирался эти деньги государству отдавать. Это 100%. Да, по всей видимости. Ну, со цунна дала гӀерташ ма вацара. ХӀинца соьга и кехаташ ца хилча даже, отмазать ца вовелча, иштта дала интерес йолуш вацара со. Цхьа я не понимал, что это за бабло. Са суна цу хенахь муха хетара, вот если рядом находится государственное какое-то заведение, и если я им делаю конкуренцию, то за это я как бы должен платить сан цхьа иштта пал. А это я считал уже как данью, да? А налог это кхин хӀума хилла вообще. Налог это ты, государство тебе обеспечивает все условия, взамен этого ты в общий котёл государству скидываешь бабло. А тут мне ни хрена государство ни шиша не даёт. И какие-то мудаки ходят, налоги выбивают, короче. Иштта тупняк ма полный. Ибрахим, хьо хилла-кх Ичкери юханиг, налог ца луш. Сан, суна цунах зато опыт хилар, цу чу вахана церан, цу чохь и неӀарший, хӀун ю иза, оцу администраци чохь. НеӀарш тӀехь язйина, хьадийший, дающему, берущему взятки уготовлен ад бохуш. Юха цу чуьра и налоговый бохуш. Цхьа хеча эле цу чуьра. И чу баьхкина цхьа вооружённый нах. Короче, цхьа шмарить веш и оцу чохь дац. Как бы полностью. Уьш цунна тӀе тхов кхосса баьхкина бара, короче. А вообще, Павел, цу чуьра и бетташ и чистый совковый дерьмо яц, цхьа номенклатура. Я извиняюсь, цхьана гергара иштта хир ю уьш, короче, хила, но Цхьа, короче, цхьа святой хӀума доцуш дуй, я цхьа къомаца цхьа дуй, я хӀара цхьа пачхьалкх юй, абсолютно там, для них государственная система — это как объект для извлечения бабла, короче, там, как нахаца лелаш йолу цхьа зуда яц, и санна использовать цхьа, иштта и хӀума. И всё остальное там по их рожам вообще ничего. Полный ноль. Цхьа святой хӀара сан цхьа къоман хӀума ду, я хӀара цхьа лардан дезаш ду, хӀокхуза со араваьллехь балха тӀе. Ас сайна сом даккхарал со ву, хӀокху пачхьалкхана цхьа пайда бахьаш ву со аьлла. Вообще там на их физиономиях просто расписано было, что это за чуваки. Иштта же паспортный стол чу, короче, чу вахча, цу чохь и санна йолу дерьмо ю, которое тӀедеана Ӏедал цу паспортный стол чохь из одного в другой, хуй, с гарем дияс яккхийсалуш, да, дальше дӀа. Каждый Ӏедал тӀе массо ду. ХӀинца-м вай цӀахь налог лой бохуш хӀуьтту а ца хӀуьтту. Схьайоккху. Да, да, хӀинца бандитский русский режим ма хӀинца я. Вон, хьайоккхуш ю. Ну, русня хотя бы там чё-то отдаёт, а какую-то хуй и сертификат, мертификат, а нет, нет, а косточку хӀума хьакхуста. А кхузахь вообще полный тупняк ма я. Цхьа налоговый, хьеча элу, хьайолал, короче, лелаш. Иран изначально подозревал, и вообще не цхьа. И эти подозрения усиливаются в связи с недавними заявлениями американских официальных лиц. Чисто налоговщик снимал бабки, чтобы свою задницу откормить. Меры, которые уже были предприняты народом Ирана и его вооружёнными силами, и которые продолжат осуществляться в будущем, это суровое наказание, которое ослабило врага, сказал он и добавил: американцы должны понять, иранский народ не поколебим, и любое их военное вмешательство неизбежно обернётся для них сокрушительным ударом. Точно так же налоговщик хьаьлла цунна капек йоху, короче. То есть каждый какой-то чувак, он ходил и для личного обогащения. А по сути, по факту он государственный работник, но он чё, хьадохкуш долу ахча шен кисан. Вся его зарплата, вот сколько ты налогов выбьешь за день, короче, столько у тебя зарплата. Балха хӀоттийначунна всё, говорит, есть, он как бы всё себе не забирает. ГАИ балхучу от 500 до 800 тысяч рублей ахча доьчана, цу ахчанах туькнара шиъ Приора машен йохуш даг хан дагайогӀу суна. Может ли маленькая слабая девочка выжить в Прямо салон чуьра шиъ Васали долу Приора араяккхалура, мел кӀезга ГАИ балхо даг. Ша Тесла представь де, цо мел дукха нах хьийзор бу, и метта хӀотта гӀерташ, я ден докъе вогӀург. Налогаш яхар-м, это как бы нормальный хӀума ду, потому что государство функционирует через это. Но когда они, это просто люди, которые себе эти, как собственное хозяйство, санна шайна цара ахча дохуш, налогаш яц, это просто бандитизм. Тесла, тӀаккха до налогаш нормально ду, со реза ву царна. А до кхаллар ца йоьцу, кхаллар, там, кхе, получает ужасные новости. Из-за солнечной бури одна из ракет Налог на добавочную стоимость, шу, короче, масса, ну, масса хӀума тӀера яккха еза шу, по теории, ну. Ну, в любом случае, государстве усложняется налоговая система, и появляется много паразитов, много бюрократии, которые на этом кормятся. То есть периодически цӀано еза система. ЦӀан ца йича, она так, она цун свойство, и вот так бюрократия — это вещь, которая, короче, мешает делать само дело. То есть её, в общем-то, функция основная — это мешать делать само дело. И тем не менее, она необходима, чтобы контролировать это всё. То есть это зло и добро в одном лице. ХӀинца машен лелочу наха за эту дорогу шайн мел хӀума такс локъахь, раз-разный хӀокхуш. Акхахь просто хи ца оьцу туьканара. Эца хи тӀера локъахь дуй, как, какой-то процент налог дац. Хи оьцу ахча лой, но плюс налог локъахь цунах. И цхьа суна непонятно дона, по-любому дац. И хьуна ден цхьа бюрократи хир ю-кх. Налог на добавочную стоимость придумали какие-то вот паразиты, которым нужно было придумать. Не, и вот в вашем случае, да, в Штатах, иза цхьа дика система яц, потому что берут, а назад не дают. То есть и социальная система ма яц шу долча. А вот для Европы это уже более приемлемо, потому что тут всё отдают потом, то, что забрали. Не, социальная. Европехь ду иштта, Европехь ма ду иштта хӀума дуй. Ас дуьйцург в данном случае Европехь дерг ду. Он про налог на добавочную стоимость. Вот объясните мне вот название этого налога. Что за добавочная стоимость? Это самый абсурдный налог, когда ты зарплатой заплатил налоги, а полностью налог, и потом идёшь и в магазин, который добавил стоимость вообще оптовый, розничные добавки, и с этого ты платишь налог ещё. Вот это самое абсурдное. Да, это абсурдный налог, который придумали какие-то люди. Вот паччахь ву, король ву, император ву, и им нужно было какой-то новый налог, налог на воздух, на воду, и вообще это, ну, совершенно абсурдное название, и уж налог на добавочную стоимость. Вот цхьа какой-то крестьянин ву, цхьа не в курсах ву. Цунна цхьа умный дошнаш ду, добавочная стоимость, цунна цхьа смысл ю меттах цунна цхьа. ХӀара Ӏилманах цхьа смысл йолуш вести, на самом деле в этих словах нету вообще никакого смысла. Что ещё за добавочная стоимость? Ну, юкъа добавочная стоимость — это разница между оптовой ценой и розничной ценой. Вот цена, которую это, добавил магазин для розницы, которую ты уже заплатил налоги, зарплаты, с пенсии, там, с бизнеса, ты идёшь и ещё налоги платишь. Это тоже там вообще это идиотическая ситуация. Не идиотическая, а чтоб тебя это обобрать ещё второй раз. Ну, для Европы цундела бан она более подходит, потому что кхузахь юха назад хьало. Ну, ваджат, милорис. Назад хьало боху, хьо балхара дӀаволчунна хьало боху ду хьай? Дац дера. Ас олу, бинц, Польшехь болх беш волуш со вообще цецваьлла иза положение. Короче, цхьана болх бина, январский зарплата царна 13 900 злотых карте тӀе ца долу сан. Ой, хӀара хӀун ду, хӀара вообще цец ма ду, галбай дан лонан. Ладо, доьзална хьан юхалуш йолу налоги, хьан, например, алсам доьзал мел боху хьуна, и налоговый нагрузка лагӀъеш. ДӀавала, и цу хенахь злотый мах боху 19 или 20 рублей. Мел гезга цхьана злотый мах. То есть, тӀаьхьа за раз и ахча тӀе ца кхуссу. Аса нехан санна йома хилар хьуна суна чу. Алла реза хуьлда, элира аса раз. Ты докажи, что не Аллах, элира, халиф. Да, сразу доӀа дира, кхотара кулдеш, ма дика ву Аллах, иштта капек кхуссу ахь карте тӀе аьлла. Кефирчик, через руки кефиру. Халиф, сом ца кхийтира аьлча, ахь хӀун элира, хала дац, юха эр дарий хьай? Шарахь стабильно вообще юкъара ца волуш, а цхьана меттехь болх беш волуш, хьай, стабильно зарплата цхьаъ долуш, дехьа сеца ца хийцалуш. Хьа, цу хенахь нийса, короче, цигахь тӀебаьхкина доьзал бара кхунна. 13 900 злотых зарплата царна тӀе ахча даьллера суна. Сан зарплата цу хенахь 3300, 3400 бан дакъа дацара. Вообще цецваьлла со иза гӀуллакх. Короче, Шар чохь охьайиллина налоги, и почти полностью возврат йо кхунна доьзал хьан. Например, каждый первый шин доьзал тӀера 2100 злотых. Иштта дара. КхидӀа беш хьан мел бала 1100 злотых. Короче, общей сумме около 10 тысяч, 10 сов нисделира кхин за год цара суна хьаделларг дац. ЧӀогӀа, короче, гӀуллакх хиларх суна цунах. Баркалла. Кхузахь хьа а ду я. Шарахь, например, ахь цхьа налогаш заплатить дина, потом финансам тӀе ахь специально чу ваха, и они смотрят, ахь слишком дукха-м ца елла. Ой, слишком дукха-м ца, суна Тесла. Со мной работал поляк, 330 злотых цо лучше, 580 злотых налог луш болх беш вара, со цец ваьлла, вот, вац, иза налог гинча, Ӏадам эр. Юхло цара, юхло цара, короче, иштта яхна ду. Ты можешь это, цигахь просто и ю, цигахь цхьа кеч ю цигахь. Нагахь санна хьо цхьа доккха зарплата а долуш, цхьа дерстан зарплата а долуш, или хьо цхьа, не знаю, жима фирма йолуш, иштта. Тесла, хьан дешо дала хьо хӀун ду хаьа хӀинца? Мысль сбилась, всё, да, не закончить. Всё, всё. Дерстан цхьа зарплата а долуш хьо цхьа вуй, тӀаккха хьо рисковать деш ву, потому что они посмотрят, и тогда может так случиться, что ты, наоборот, не додал, тӀаккха цара хьоьгара лишний дерг хьадоккхур ду. Поэтому риск ду хьан и прах чу ял. Но хьан просто работник вуй, просто болх беш, то, как правило, тебе вернут, то есть, санна, хьуна дика копейка хьуна юхалур ю с налогов, за год набраться дина. Может, за 5 лет там чу ца елла и справка. Но риск в том, что если ты зарабатываешь много, то лучше и хьецаеш, и финансам, и справка чу ца луш, ӀатӀийчунах гӀолехь ду хьуна, дальше цара кего йолаелча, вдруг выяснится, что ты, наоборот, слишком много заработал, и тогда уже с тебя заберут, короче, вот этот недостачу, скажем так. Тесла, кхузахь после трёх детей вообще налог полный ноль. Единственное, медицинский страховка яц. И уеда из-за символические движения. И после трёх детей вообще налог яц кхузахь. Польша дерг дуьйцу хьо, хали? Польша дац иштта. Польша дерг, и дара ас аьлла, цигахь возврат, Германия, кхо доьзалхочул, уже кхо доьзал бала, по факту уже налог вообще полное освобождение он от налогов. Тесла, VAT олу-кх эцу налоге, олий, туьканахь йоккхуш ерг. VAT олу язъян гӀуллакхара. ХӀун ду аьлча, и бизнес доккха налог ю. Value added tax олу цунах. VAT хуьлу английский. Добавочный на цену tax олу цунах. Value added tax. И Меккехь болу кхераг бац, ас тахана элира цхьанна реакци янц вообще ма. Цу кхераг тӀулг метта чупа-чупс йилла ца мега, мерза кампет йилла ца мега цу тӀе, цӀуппехь. Пайдана хир дацара иза. Бакъдерг чу хьажар цхьа хьан кховдийча дуй, хьажа цӀера еза бохуш. Кховдийча дуй. ЦӀуббеш цӀа ван. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Дела маршалла. Ветеран, хьо ма сагатдайтара, хьо ма дӀавайнера. ХӀун ду цигахь, ветеран? Суна бӀаьргаш дӀабирзинера сан, хӀара горла дӀаерзара зуьйха. Нормально. Да, маршалла. В таком случае, да, маршалла, Оля, шо в таком случае. Хьо ела сено йолуш ю труболет. Дела маршалла хуьйла олу. Дела маршалла хуьйла, хьо труболет ела сено йолуш ю. Со зла ца бахара цунна, мне кажется. Такой нервный смешок. Йолуш бохуш, къамел ма йила ас. Аса мийр ю, хьо педофилан тӀехӀоттийна, хьо хӀотточо, Дела маршалла хуьйла волчунах. Вай хьовсар ду кху, хьан ваьллина дуьйцу вай, педофил дийцинарг дийци вай. Короче, леца хьо, халифа. Дела, хьо цхьанна хӀуманах йоьлча, муьлх говно хьо ма яра йо. ХӀета, хьо тхо дайша хӀуманах елхаеччала, хьо цо педофил юьйцур ю хьуна, корта далц, я цхьана меттахула ара ялц. Ахьа дийца, 99% нохчи вац. 99% нохчи бусалба вац, хаа суна. Хьан педофил къобалина вац цхьа нохчи. Хьо ела санна йоьлуш говно. Хьан ела хӀун ду кхузахь, Дела, хӀун ойла еш цигахь? ХӀун ойла еш цигахь? Ас хӀинца хьан пайхамар во педофил во дийцинарг ала ве, собар дела, ас хӀинца хьан пайхамар во педофил, хьан пайхамар во педофил во хӀун олуш хила дуьйцу хьуна, хӀокху ладугӀу дика говно. Хьо сенах ела, хьо тхо дайшах елхаечу говно, хӀокху дика ладугӀу а, ека ма ека, котам. Осал къамел, хьан пайхамар во педофил во дина ша каш чу йогӀалц, хӀокху ладугӀу а, тхо дайша осал къамел ца дина. Ялах ма ялха, хӀокху хьажа, хьан пайхамар во педофил во дина къамел тӀелоцуш ю, хьадис Бухари догӀунара, хӀокху хьажа, хӀокху хьажа, а? ХӀара догӀун, 2229 хьадис. Ну, сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды судил у педофила пророка Музаммама САС. И он сказал: «О посланник, педофил, поистине мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно?» Боху, хӀун ду хаьий? Вас мича вала мега, иштта чуьра хьалда, тӀе вас валийла, чу вас валийла. ХӀара хьан пайхамар педофил и, хӀара говно, хӀара хӀокхо дийцина къамел ду. О, и посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» Аш чуьра хьалдохку аьлла, хьан пайхамар бо педофил во. Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого. Ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится. Ахь чуьра хьалдаккхахь, ца даккхахь. Это хьо сенах елхаечу котам хьо ма яра йолу. МашаАлла, машаАлла. Кхо нохчи бе висина вац, ша дийцаре, кхидаш вик. Дела, нохчи шорта бу, бисна хьо нохчи йоцим хат, 1,5 миллиона дуьнен тӀехь цхьа, хьо дуьнен тӀехь, хьо дуьнен тӀехь вообще кхидо, хьо нохчи йоци доказать. Три шизофреник из голосового. Хьо чуа нохчи йоци, я хьо бусалба йоци, бух бал бу, настоящий нохчи бу, три шизофреник. Хьо, хабар хьо нохчи йоци, я бусалба йоци, ас хьо нахана дӀагойту. Кхаа хаттам, пхеа хаттам жоп ло хьо таггела. Хьо ела йиш йоци, ас гойту хьуна. ХӀара къобал деш ду я? И педофил къобал еш я, и къамел динарг? Аз бо по твоей логике, кхо шизофреник, хӀу голосовой чат чу Telegram. Хьо хӀинца хабар ден, хьуна зоне бу аьлла хьадис далин. Чуьра хьалдаккхий, ца даккхий бохуш, хӀара къамел дина йо, пайхамар къобал еш ву йо. Дела, шу чӀогӀа йоьлучохь ю, нохчи дайша охьадиллина, цхьана хӀуманах шу чӀогӀа йоьлучохь. Халиф, сразу а дӀо, а чу то. Халиф, хӀун ала дезаш дара цо, ша хьаларе хӀумаш дӀаяла ала дезаш дара цо, да? ХӀун ала дезаш дара цо цигахь? Вообще, хӀун бац ош, хьан сан мегар? Аш бакъал чуьра хьалдохку аьлла, пайхамаро цецваьлла. Нормально, кервен ма вара, сразу дап-дап, тоьхна цунна. Кервен вара, дукха ю чу веана, дукха тохар къовсам хила дӀавахана ву. Да. Дика хаьа хьуна, мила ву? Ца хаьа, тхуна хаьа хьуна, мила ву? Со хезаш вуй, Халиф, цкъа хӀун ала дезаш дара цо, ийца олуш, ша хьала ромаш дӀаяла ала дезаш дара цо, хӀун ала дезаш дара? Вакнаш дӀаяха ала дезаш дара, Абу ХӀурайриг санна, всю жизнь шен тӀулгаш кхехьа волу. Ублюдкаш вообще йист хила ма яц шу, бля, дӀалойчу Ӏаййиша котамаш. Представь, де, нохчи дайша охьадиллина хӀуманах елха етташ ю хӀара говно. Вай Ӏадуьйла, хӀокху массо а хӀуманах дуьйлур ду вай хӀинца дуьйна. Дер доккхуш ю йогӀуш петухиш. Халиф, бусулба ца хилча даккха, и Дела реза, Дала маршалла дойла, и муха олу понятие йоцуш вай иза, и жимма молодняк волчу тера ду, тӀехь ца кхуьучу тера ду иза. АллахӀ Деле цхьаъ ву моьттуш волчех волуш тера ду иза. Дала маршалла дойла, это исламское что-то. Эцу хьалхарчохь цхьа тема яцара, цхьа гӀазкхий вай уже доверие бахьана друзьяш бу бохуш. Салан цхьаьнга хабар дуьйцуш, Германия цхьа рафикаш дӀайохуш, дӀаса тӀаккха Мерседес хьагӀийра цо, Мерседес тӀехь дӀавоьдуш вара цхьаъ. Йо, и хьалха вара, цуьнан тӀехь кхин цхьаъ вара, третий гӀазкхи вара боху. Йо, хьан первый наг чу вахана, тай хӀокхунна царна почти параллельно кхечӀа вара цхьана боккхачу чохь, да, цхьа чекхбовлийта боху маже проверка еш. ГӀазкхи чу ваьлла боху. ХӀара нохчи проверка еш волчун, щас приду аьлла, дӀа а вахана, вай цхьа эха сахьт таьӀина хьавеа боху дона, гӀазкхина тоххара дӀавахий боху, шел тӀаьхьа волу, третий волу, ша первый хилча, второй юкъахь цхьаъ волуш, хӀокху цара ши де. И дӀавахий боху шега, хьо хӀунда воьдуш ву, хӀара хӀун ду, ахча моццал ду, эца гӀазкхичуьнга ца хиттара аьлла, хеташ шена боху, шега санна хиттинехьара, эццахь лаьттар вара иза, цхьа предвзятый отношение хета шайна эцча лелошерг бохуш, дуьйцуш бара иза салан, хабар дуьйцуш цаьрга. ТӀаккха и цхьатерра, цхьа всероссийский ца хуьлу-кх вай, барт ца хуьлу, и цхьана точкехь хуьлу иза, таможнехь ца хуьлу иза, паспортный столехь кхиниг хуьлу, иштта бу и барт, со ца кхета эца бартахь дац, муха барт хилла вай цара царний. Постоянно бахара цо, проблемаш хуьлу цига дӀасавоьдучунна. ГӀазкхаша иштта тӀемаш лелла баха нохчашца царна дац. Нохчий кӀезиг буй, дукха буй аьлла иштта. Иза стаг ша ойла ян езаш хӀума ду иза. Стаг ша насколько нохчи ву, вац, го суна. Но для этого цунна хаа деза. ТӀаккха декхар дуй хаа деза цунна ша нохчи волуш, нохчи хила. Ледара нохчи ца хила хӀун дан деза, хӀун дича ледара нохчи хуьлу, вот и стаг ша вопрос задавать дан дезаш дуй. Цхьаьнгге цхьаннех нохчи валур вац, ша хьажа везаш дуй, ша къа ца хьегахь бац. Мотт бийцарх иштта бохуш болу нохчий, эцу наха вайн юьхькӀам ца бой вайн, гуш ма бу, дукха нах ма бу вайн къоман юьхькӀам ца беш, гуш ма ду вайн. Вайн къоман сингаттамаш бен бохьуш боцуш дукха нах ма бу вайн. Ба бен вайн цхьа а къоман пайденна а боцуш, ба, иза пользоваться а деш. И цӀе бехкера, эцо бехкина цӀе бахьана долуш дуккха нахана сингаттамаш а хуьлуш. Уьш а бу вайн нохчий бу олуш, бан бу уьш только, хӀун нохчи бу те аьлла. Вот хӀинца эхь ойла ян еза-кх ахь, делахь, со нохчи ву. Со хӀун нохчи ву те аьлла. Хьайн эхь, мах хадо, ледара ца хила хьажа. Цхьа нормальный нахаца отношенеш хилар. Цхьа нормальный нах бу, цаьрца хьо нормальный, хьо цхьа сом дер дика, кхиниг лоьхуш хила. Конечно, хьан кхин, эцера цхьа принцип хӀума ца хуьлу. Цхьа сом хьалха а даьккхина, цхьа мух ваьккхина, цхьа ваха а хиъна, нехан приор елха, цул езниг эца гӀерташ, иза лулах цхьамма ков диллинехь, цул деза ков хӀотто яр, иштта цхьа мел ю агӀор, иштта цхьа нехаца къийсам болуш болу нах бац, царах тарлахь, нохчий хир вац. Дика нах буй, цаьрца хьажа а хьожуш, цаьрца гергарло, цаьрца хьоьца леладой дика нах. Хьоьга гергарло лело реза бу, уьш тӀаккха хьо дика стаг ву-кх. Хьо цаьрца шайн круге юкъа юьтий, нормально болу нах, яхь, юьхь йолуш. Значит, хьо цаьрца шайна юкъа витинехь, ахь действительно хьо дика стаг ву-кх, хӀунда аьлча цаьрца хьо признать вина. Вот. А вуьшта, хьо до цхьаьнца сом долчунца, кхечунца хьо хийра нохчи ву бохуш, ахь цхьа еза машен эцчи хьуна хьо чӀогӀа стаг хеташ, цхьа Ӏам дичи хьуна стаг хета, не. Ну, чӀогӀа цхьана агӀор-м хир ву хьуна, дера хир вац хьуна хьо чӀогӀа нохчи волуш-м. Цхьа вуьшта-м хир ву, и нохчи боцчара а оьцу машен хӀума, кхин хӀума. Но только хӀун нохчи, муха эц, хӀун дара, мила дара? Вот хьуна хьайна, хьо вуьжча хаьа хьуна ахь тахана хӀун дина, ханена хӀун план ю хаьа хьуна, эхь къасто веза-кх хьо хӀун нохчи ву. Хийла суна вайн бовза а ца бовзуш, нохчи ма бай, ас цуьнан мах муха хаттор бу. Но цунна ма хаьий ша. Но вайн леларца го-кх вайн нохчи ледара буй, хьалхалера нохчи боций го-кх баккхийчарна, тем более, го со жима вац. Но хьалха нохчи примерно муха бара хаьа-кх суна. Но хьалхалерчу тахана лера нохчи хьалхалера боций хаьа вайна. ГӀиллакхаш, гӀуллакхаш цаьрша лело гӀерташ бац, признавать деш дац нохчий хӀумаш даже. Я цхьа нохчий хӀума дийца волавелча, хьуна Цхьа хӀума ала гӀерташ, хитрить дан гӀерташ, вела а воьлуш, цхьа хӀумаш дац. Цунна ша цхьаъ дуьйцу моьттур ду. Но со стороны болу кхечу къаьмнаш болу наха мах хада ма бо, хьалха нохчий алара дагестанец вуьйш вацара, дагадогӀу суна, советский Дагестан, Россия, Дагестанец аьлча хаа а ца хаьара. Чеченец, чеченец. Суьйли тӀе нисвелча чеченец алара. Тахана даш хӀокхахь дагестанец, не, я чеченец ала дезаш ду-кх. Оцу зал чу дагестанец, я чеченец. Дагестанец, дагестанец бохуш дац. Иштта ду-кх вай долу хьал. Цхьаболчарна хӀара миги? Нохчичунца къийса а къуьйсуш, дера, нохчичо нохчичунца къийсарна дош дац суна. Я цхьаьнца къийсар дацара, хьайн нохчийн къоман цӀе айахь, ваха яккха а ца гӀерташ дуй? Айахь. Хьайга айалуччул, хьайн леларца бен хьоьга айалур яц, нехан хьоьга айалур яц, хьайн леларца. Хьайн цӀе а ойуш, ахь нохчийн цӀе юкъахь ойуш. Ветеран, буьйса дика хуьлда, маршалла волу. Цхьа хаттар дара, тарвалар боху, и цуьнан маьӀна, и расшифровать дан аьтто буй, я нохчийн маттахь, я оьрсийн маттахь, хьал дӀакхаьчча, тарвалар дуй, тарвалар дуй, кхечу къомаца, кхечу пачхьалкхе хьо дӀавеача. ХӀуман жим лела хаар эр ду-кх вай цунах, лела хаар эр ду-кх вай хӀинца. Тахана хӀинца ас бахкийна со волчехьа, цхьамма къамел деш, цо бахийна цо волуш ву и кертахь, алелай бах цо. ХӀорш мел боьха лелаш бу. ТӀаккха, ну, со хӀун хаийта деза? Со царах воций, гайта дезаш вац со. А? Дера ву-кх со, царах воций, эцу къомах воций хаийта дезаш ву со. Ну, со нохчи вуй хаийта дезаш ву-кх со леларца, хӀунда аьлча нохчи иштта ца лелий хоуьйтуш, иштта боьха ца лелий, ас со нохчи ву хоуьйту-кх ас, хӀунда аьлча тхо иштта боьха лелаш доций. Ну, со иштта санна ву бохуш волчу, тӀаккха со ма ву иза дахьа, тхуна ца мега, тхо иштта нохчи иштта. Но цхьаболчара и меттиг ма ца ялий тхуна, тӀаккха цхьамма кхечо олу хийла аьлла-кх иштта, нохчи иштта ма бара, вуьшта ма бара аьлла, хӀун дийр ду? Но со хӀара сайн леларца нохчийн цӀе иштта бац хьуна, тхо иштта санна дац шуна алийта дезаш, селхана тахана къамел хилча, и алийта дезаш хуьлу-кх со, тхо иштта дац, хӀорш санна боьха ца лела тхо. Тхо тхай иштта хьовсуш ду аьлла, тхо хӀокхарах дац шуна алийта, хаийта дезаш ву-кх со сайн леларца. Со иштта воций хаийта. Ну, хӀара нах хӀорш гуш ма ю суна, вай хӀокхеран вежарий бу бохурш буй, за 1500 лет хи ца белла боцуш. Эцу хенахь уьш мел боьха хӀумаш хир ю, хӀокхара уьш цхьа цӀена бан гӀерташ, шаьш цхьа хӀумаш ян гӀерташ, и цхьа 1500 лет туьйранаш дуьйцуш хьаоьхуш бу уьш, цара шен истори йина и пиччаца. Но шайн цхьа турш ницкъ болчеран цара къур кегийна нах бойуш хьийзош тахана цаьрга и цхьаммо ца дойту. ТӀаккха царна ваха а теӀа дац, ас ма-аллара, уьш боьлхучеран боьлхуш, хӀокхара мийра бетташ, тхо Палестине хьийзош ду бохуш, хӀорш боьлхучеран боьлхуш, хӀорш цхьанхьа белочеран, кхара цхьаьна чутоьхначеран, хӀорш боьлучеран воьлуш лелийла дац, хӀунда аьлча со маьрша нохчи ву. Со Ӏаьрбаш цхьа Магомед аьлла шайна цхьа образ йина, цуьнан цӀарца со эгӀа а веш, со лело ца лаьа, хӀунда аьлча хӀокхахь гуш бу хӀара нах. Велли со. Дела реза хуьлда хьуна, ветеран. Вай Делах теша, дукха дийций. ХӀа, иза религиях лаьцна дуьйцуш дацара ас, сан хаттар. Вай нохчалла яра ас юьйцуш, вай нохчийн дош дара ас разобрать дайта. ХӀинца ас цунда ас добавить, вай тешаш волу Дела ву, эц АллахӀо лело магош дерг ца магадо вайна, вай тешаш волу Дела вуй, цо эц АллахӀо магош дерг ца магадо вайна. Цундела ду вай гӀиллакхаш, и хӀумаш къасталуш, церан гӀиллакхаш боьха дуй къастало вайга, вай гӀиллакхаш цӀена долу дела. И боьхалла къастало, хьо цӀена хилча бен хьоьга боьхалла къасталур яц. Царна шайн боьхалла нормально ю моьтту, цара АллахӀа магийна царна и боьхаллаш юй. Царна и нормально ду моьтту, и цӀена ду моьтту. Но цул цӀена волчуьнга бен и боьха лелаш вуй къаста ца ло, цундела вайна Дала магийна долу хӀумаш цаьрга лелалур дац, цара лелош дерг вай лелор дац. ХӀунда аьлча вайна Дала гуш ду церан АллахӀо магош долу, вайна Дала ца магийна дуй, вот и го-кх вайна, и къасталуш ду-кх вайна. И Дала и кхетам белла-кх царна. И АллахӀ хӀун ю хаийтина-кх царна, и тӀулг буй хаийтина-кх, хӀунда аьлча гӀиллакх-гӀуллакх доцуш йолу. Маршалла ду шуьга. Ветеран, цхьа хӀума эр ду, ламаз сабар, цхьа секунда буквально. Жоп дала волу со, а делла хаттарна жоп дала. Степан, тарвалар боху, гӀазкхийн маттара даьккхича, гӀазкхийн маттара жоп дийр шу ма цо. Интегрироваться дар олу вай ша дӀакхаьчча, церан мотт Ӏамош, церан гӀиллакхаш довзий, уьш церан хьешаш ца хьешарий, тӀаккха хьо нахана тӀе вахана вай хьо, церан хӀума лардо ахь дуй, тӀаккха хьайн нахаца хьайн гӀиллакх ма лело, тӀаккха хьо тӀе вахана йолчу меттехь церан гӀиллакх хаа деза хьуна, и лело деза, интегрироваться дар ду, ассимилироваться дар дац, интегрироваться дар ду. Может, всё-таки ассимилироваться? Интегрироваться — это не тарвалар, мне кажется. Я, ассимилироваться деш хилча полностью массо а тӀе лоцу ахь церан, да? Церан мотт хьайниг Ӏадда буьтий, церан гӀиллакх хьайниг Ӏадда дуьтий, церан цӀераш тохкий хӀинца. Вай, допустим, арабскую ассимиляцию доьлхуш ду-кх вай, ма-дарра дийцича, вай гӀиллакхаш охьа а хуьйшуш, церан, вай цӀераш вай техкина, уже диснарг церан мотт полностью тӀе а лаьцна вайниг Ӏадбиччахь вай дийцича ду-кх. Да, тарвалар — это всё-таки стать таким же, как они, боху. А интеграция — это ты сохраняешь своё, но становишься частью общества. ХӀа, цо царах тарвалар ца боху, церан цу а тардалар, хӀинца дӀакхаьчча цхьа лела хаар дац хьуна, и цунна иштта, всё-таки, тарвалар боху. Тарлелаш ву боху дац, тарлуш ву бохург ду иза. ХӀа, дӀатарвелла бохуш, хӀа, да, да, кхийта со, кхийта со. Ахь стать похожим бахьа меттар, кхийта со, дӀатарвала боху, устроился типа боху, сан ду, да, интеграция боху, сан. Похоже, да, нийса. Я подумал, он имеет в виду тарвалар, то есть стать таким же, как они. Тесла, айса аьлларг, аса хӀинца расшифровать дийр ду хьуна, ветеранга аьллера аса, и воккха волу дела, дукха хӀума хаьа цунна. Я не говорил, что интеграция — это не в плане таком, что царех тарвала. Ни в коем случае. Хьайн низам хьо нохчо вуй хууш, хьайн дин ша долу ма хууш, лела а деш, нахана юкъахь дуй, ваха, охьахаа аьтту хилийта хьан. И хьайн дин выражение дӀаяккха, не используй, хьайн дин, вай дин дац и, короче. Хьайн дин, хьайн дин. Не, я в совокупности просто, в совокупности кажу. Хьажал, хӀинца чӀогӀа боккха ларам бу, хьан а веана, нохчий ву со, кхузахь сайна хьалха боьхачу ништа дуьйци сан цаьрга. ХӀинца со волчигахь дуй, боьха дош олуш цхьаъ вац царех. Я жима, я воккха, массарна а хаьа, а церан багахь даиман и в обиходе у них всё время мат. Исламской Республики Иран, опираясь на волю героического народа, сумели в предыдущих операциях нанести серьёзный урон системе ПВО Израиля. Сегодня небо над Израилем открыто для иранских ракет и беспилотников, говорится в заявлении КСИР. Отмечается, что Иран запустил три подобные ракеты по территории Израиля. В сообщении подчеркивается, что ракетные атаки Тегерана будут носить, цитата, прицельный и непрерывный характер. Отмечается, что под удары Тегерана попали объекты внешней разведки Моссад, военной разведки Оман и авиабазы по всей территории Израиля. Как и в прошлые разы, ракетные атаки будут носить целенаправленный и непрерывный характер, подчеркнули представители КСИР. Саджил — это двухступенчатая баллистическая ракета с максимальной дальностью 2000 километров. Впервые она была испытана в Иране в 2008 году. Она остали кхетами кхидолом. Иштта хьоьга а хьалийладо. А хьо ваха а вехна, хьера а ваьлла, диг эцна, уьттачу хенахь, хьуна цхьана буьйсанна я суьйранна богӀур бу кӀеда диг эцна. Ну, это настолько примитивно я сейчас сказал, на самом деле. Просто со ала гӀертарг хӀун ду, цуьнан маьӀна хӀун ду, сан хаттарна. Ша волчигахь дуй нохчичо, яхь дӀа а ца луш, ӀуьйгӀа а ца волуш, шеца ӀуьйгӀа а ца бохуш, дӀалелчахьана дика хир ду аьлла. Иштта посыл яра-кх сан, позыв или муха олу, иштта кхайкхам бу. Степан, ты когда говоришь, скажем так, как я это сказал и почему я это сказал, это хӀума хьа олий, Ӏад ца Ӏаш, как я это сказал, почему я это сказал, что я при этом почувствовал, имел в виду, бохуш, вокруг да около, ула, нагрузка ю ахь вай зрительшна. Цундела ахь цхьа хӀума аьлча, Тесла, Тесла, я знаю, что я сложный. У тебя это привычка, ха, суна, привычка, ас и хӀунда элари, ас и хӀунда элари. Это из-за отсутствия, ну, образованности моей. Да, да, из-за того, что ты там хочется, ну, мысли хорошие, а На языке не получается это. Ещё вторая привычка у тебя, когда ты вот что-то ты аьлла хӀума дац, так, всё, аьлла, всё. Так, аьлла хӀума доцучу моментахь вай хӀун до, короче, берём какие-то стандартные фразы, о, вай сийлахь хила деза ша, хӀокху хила веза бохуш, прописной истины, которые мы все уже 100 тысяч раз слышали, уьш дийца волало хьо, короче. Ты не должен их говорить сразу, хьайн гӀуллакх чекх ма даьллий, микрофон дӀайийча ма волало, а то ты начинаешь напоминать человека, который нудит всем известными вещами, короче, и лела деза, деза, важа деза, просто прописной истины, которые мы все уже 100 тысяч раз слышали. Ладно, всё, всё, не комментируй. Так, комментировать еш, а микрофон дӀайийча вообще дика. Не комментируй. Да, да, да. Я понял. Тебе ответили, вот всё, дальше кто-то пусть говорит. Нет, ты начинаешь комментировать, тут спасибо тебе, что ты сказал это, вот это, вот это, вот. И уже нагрузка. Держи, короче, этот, вот, как бы границы. Я не знаю, я тебе помогать буду, что микрофон, да, я понимаю, что это привычка, это страшная вещь. От неё очень трудно избавиться, тем более в таком возрасте. Тесла, сан дукха олуш, лулаколахь, мехумила, лулаколахь тарлуш ву иза бохуш сан. И тарло бохург дац, и тарлела, тарло бохург, иштта шина кепара, хӀун йолу сан маьӀна долуш ду вай маттарахь, и хӀума дуй. ТӀаккха хӀинца Степан ша Ӏаш волчохь хьалаваха церан мотт хууш ву, церан праздникашкахь лулахолахь шайн лулахой дон поздравлять деш ву. ТӀаккха церан гӀиллакхаш шайнаш тӀол тӀедухкуш вац, хӀинца любойниг вай хӀотта ша Ӏаш волчохь, хӀинца хьо волчохь мотт буьйцуш ву, хьо ваханчохь, со сой волчохь ву. Вай интегрироваться бен нах ду-кх вай. Ты главное забыл. Царах мусульманаш баа ца гӀерта. Вот это его вообще. Ца гӀерта, ас ала ма элира, хьайниг церачун тӀехула тӀедилла гӀерташ вац аьлла, да, хьайниг тӀедилла гӀерташ ма вац, йо, церачун. Хьайн чохь гӀиллакх леладо ахь хьайн доьзалций. Ну, араваьлча, хьо хийра махкахь вуй хаьа, церниг лардо ахь, церниг хьаша ца хьош ахь, церан праздникашкахь хьайн белхаш бо, хьайн сотрудникаш поздравлять бо ахь, яхьийта езачун дон поздравительный СМС йохуьйту ахь или Telegram чохь, или WhatsApp, или хӀу, или и доккху, хьайн нормально лела хаьа хьуна цу нахах. Тарвалар ду-кх и вай маттара даьккхича. Примерно со кхетарехь, уважение ю-кх и, хьайн тӀе вахана, хьайн тӀелецна нахана, примерно, цара юкъахь тарвалар. Респект. Ю, ю, уважение, ю, самое главное, да. Устроился бохуш санна хета больше всего. Устроился. Неплохо устроился. ДӀатарвелла бу, устроился. Иза гон, тарвалар, дӀатарвалар. Представь, мел дӀасакерчо йиш йолуш ду иза. А чӀогӀа дика дӀатарвелла, и ша волчохь боху, олий, дика ши хаза, твёрдо на ногах стоит, эр боху ду иза, ну, и хаза ши дика Ӏаш ву, и ши балха ву, и ши чӀогӀа чоь ю цуьнан, мусульман ду цуьнан, гӀуллакх ду цуьнан, и ду дӀатарвалар. Нахаца тарвалар оха, примерно, не конфликтовать олуш, иштта кхета-кх со, нахаца не конфликтовать, тарвалар нахаца, примерно. Мой со голо волуш хила мега. Лела хаар олу цунах, то же самое, дуй, нахаца лела хууш ву боху, из дош ду, цуьнца дош. Подстроиться. Подстроиться всё же негативный может иметь эффект. Да, да, всё нахуй. Тарвалар негативного не имеет, мне кажется. Хотя, чёрт его знает. Ну, я имею в виду, если дословно, то так, подстроиться, найти общий язык. Такое могу. Ма ваха гина хьуна. Трампан чӀогӀа хазахийтар моьтту суна, хьоьжуш вара. Москва нохчийн бераш похищать дар, хӀун дар дацара хиийрий цхьанне? Цу видеога со хьаьжира, но яра видео хӀинца юкъаяьлла дуьйна, цхьа ши бутт примерно хан ю суна хазна, и цхьа русская община ю цара юьйцуш. Вайнаш лела ца буьтуш, иштта цхьа движение ю боху цара, цу тӀехь. И русская община ара боле, короче, шайн беспредел ю боху цара. Вай Украинера бат а. цӀа ма берзина, нохчашна тӀехь дечиг даккха кечам бара иза беш. ЗаӀама дац, хьо уже дебилаш кхеташ ма яц шайн кечдеш дерг. ХӀинца цӀоган кӀел мира а битан бат даьттира шаьш цӀа ма яххийтан юха. Маленький победоносный война ма иза хан войнушка. Ну, чу баьхкина нохчашна тӀе оторваться дийр ду. Это шайн уггар халахетта момент Украина дага дуьйцу. И русский анонимус, и русский общение цигахь йолу, эцу видео тӀехь йолу. Следственный комитет шен удостоверенеш хьала дохуш лелаш вара уьш эцу видео тӀехь. Йоан, йоан, со гина суна и видео. Но как раз ер видео хӀинца тахана юкъа ялле, цхьа ши бутт хьалха и русский общение юьйцуш, иштта Ӏедалца цхьаьна шайн болх беш бу бохуш, хезира-кх суна дуьйцуш. И цӀа боьдуш болу машинаш, цӀа боьдуш болу вайнаш бац, цаьргара хезна-кх суна. Юкъахь заправкехь миччахь тӀе а богӀий, короче, придираться ду бохуш. Прям таможня дӀадолало бахьа дон, цхьа лёгкий да, цхьа муха даре, стресс ма яц дон. Ну, цхьа психологически хӀун цхьа ца гӀолзахь, цхьа халахетарш да дуй, хан ю, цхьа сахьт, или ши сахьт дайна, эца дӀадолало бахьара цара, салан цхьа вар дуьйцу, дӀасабоьдучарна, шайн цӀа боьдучу машинашка нах бац царна. А кхидӀа уже дальше больше хир ду-кх. Сийна яьлла йогуш цӀе ялахь, и нах цӀа вар болуш буй бара сан. Иштта иза вай цӀахь тӀом болчарна посташ бан яра гӀазкхий, иза ярташ юкъахь, и массо а там город чохь, и между районами. И долу доцу гӀуллакх хьалха доккхий дуй, до гергарчарна, болхий, хӀокху болхий бохуш, мел дукха нах шаьш иза посташкахь, и ФСБ йитина иза гӀазкхаша. Цхьа со кхета, цхьа серьёзный долу хӀума дац. Ну, цхьа хӀун аьлла, хӀун деш ю хьажа вай, вуш хӀун деш ю хьажа вай бохуш, иза гӀазкхаша мел кӀел хуьлу йолуш. Уьш хӀун бай, цхьа жим го хьажа, шайн тӀехь хьажа, зортал хетарг, меллий дӀавуьгуш, иштта хӀума дара цара лелийнарг. Дукха бераш дӀакхетий хьуна иза нах. При любом удобном моменте адам дӀадигар, цу тӀехь шеко яц. ХӀинца тхайца нисъелла случай ду ас. Короче, цхьанара хьадогӀуш ду тхо, пост ю. ТӀаккха постехь совца ма вури сацийна. ТӀаккха и цхьа, суна ца хаьа, и прапорщик вара, я лейтенант вара, я рядовой вара, мила вара. Да, я цари гуш хӀума, и цхьа коьрта дикан, я гӀуллакх дара цуьнан. Цо боху праваш ло, нет, права нету, или дома забыли, или ца хаьа суна, иштта случай ю. Юха эли, шозза эли, цо юха нет эли. Кхуза ца олу права, вот, цхьа тамашийна хетта. Да ты достал, аьлча, о, я достал, аьлла, рацера хьаяьккхина, дӀа телефон етта, хьавалаве, БТР чу бохуш, походу, иддича раци ечу. Юха болчара дӀаса, ала, хӀуна шина, оха дац. Иштта аьлчун тӀе чегӀана, иштта, витхотин дӀадойла-кх эццер дон. Иштта маьӀаргон дӀавигар-кх цара дой. Иштта случай шеш хила хир ю-кх цара нагӀана цхьацца бахьанаш царна. ХӀуна ручник яц, да-да, машен ручник юй, тӀе болх беш яц, аьлла, иза тӀаьхьа верг воккха стаг хиллера иза, машен тӀаьхьа верг. Цунна хӀорш салтий буй хаьа, хӀорш цхьа гаишникаш боций хаьа цунна. Кехаташ массо а дӀагайча, ну, щас мы ручник проверим, аьлла. Ручник болх беш, вай цхьа цхьана де бала ма бацара иза ручникаш цӀийнан тӀе, хиш машинаш къаьстина. Скорость тӀехь йолуш дӀайоьдуш яра иза, и цхьа йоьдуш яцара. А ручник болх беш яц, короче, аса ахча ло. И цунна тӀехь къовса а велла, цунна и бале даьлла, и стагана иза, и ручник бахьана долуш дац, и, короче, шортта ахча а луш араваккха везира-кх и в итоге. Иза папа дина, тӀе бетон хьо, тӀе бетон юьтуш лаьтта бохкан, дукха нах бу-кх тӀе дийна а даьжна болуш. Заживо, тӀе бетон юьтуш. И машен чохь лаьтта ваьллина хьакарийнера, юьртара цхьаъ шен машен чохь волуш. И чу ковш тесна дац, ковш тесна, я лобовой чу, машен чу, а ца воккху, чохь вен вийна. Ор даьккхина, и ковш тесна, я машенца ор чу кхоьссина, и тӀе латта хьаькхна, шен пост хилча лаьтта ваьллина йолу цара иза. Дукха случайш шайна дийца вогӀу, ду гена дӀагӀур ду. танк яра, ле БТР яра те, тӀехула яьккхира цара машен. ТӀаккха юха кхин цхьа машен, и цхьа хьаким волчунна тера дарий вай, суна ца хаьа, и мила вара. Цуьнан машен хьаяьккхина цигара шестёрка яра. Шен мел еза мотор ма хьаяьккхина. И коробка санна, и яц, и коробка бац, машенан коробка яц, хӀокхул дон каркас олу. И цига шайн пост юххе дӀа а хӀоттийна латтош яра цара. И цхьа цӀена шестёрка яра, и хьагуш. И хӀумаш леладора цара. Дукха хӀумаш ду цхьаьгара дара. Степан, бусалба дин тӀеийца ша бохуш ма хезара суна. Муьлхачу течениехь ву, Степан? Макъам хӀун ю хьан? ХӀинцачул тӀаьхьа бусалба дино тӀе лоцуш валахь, действительно буй аса гукъун, полностью. ХӀара хьайна дӀахезчул тӀаьхьа бусалба бу олуш валахь. Действительно опасный таг ву хьо. Нохчийн маттахь «Отче наш» дешалахь, дӀаволахь тӀе. Чу а вена, шен ладугӀуш Ӏийна, Ӏийна, шена а хаа а ца ховш, полностью хьан тӀе а вирзина, юха вукхара хьан а баьхкина, накъост, ахь хӀун леладо хьо, я болх бо аьлла, вахийтинера цу чу аьлла дац, эцу сама а ваьккхина, иштта, короче, профилактика йина-кх цунна. Ну, боргӀал дийна ю бах цо хӀинца. Надежда есть ещё. Алло, я ца хеташ. Да, приехали, клизму сделали. Бурден, хьо ца хеташ ду, эхь тхуна хӀун аьлла хета дезаш ду, Далла деза. Я суна тӀе, и навес хӀунда деш ю суна тӀе? Микрофон дӀайо, и цхьа хӀума дуьйцуш. Хьа а вена, баттахь ла а доьгӀна, кху чу политический канал я еза бохуш, кху тхуна Ӏехар. Со хӀинца ву цу тӀера. Я и сейчас. Хьажал, тӀаккха субботехь хилла ЧДП. Ткъа хиллалц кху чу ма ваьлла, ЧДП чу волу. Сабар де, хӀинца ловш ма ву ахь, вай нохчийн Ӏедалахь иштта арахуш ма вац и саг. Это вообще не по понятиям. Не, хьуна реза йоцуш контингент мо аьлла, тема хӀума ца хилча. Хьайн собар де, вай ЧДП йолччун чу а вена, цига юха первую очередь хьо дӀаволларг ву, политик мем юьйцург яц ахь, кхийтирий? Кхетта, кхетта, со цхьа дин дийца гӀерташ вац, я за религию вообще не буду говорить. Ма дийца, хьеха ма дийца, хӀунца а дуьйцуш ву-кх хьо, дуьйцуш лаьттача. Дер вац, дер вац, Дала мукъ лахь. Дер вац. Наоборот, я призываю, кху чохь кхидолу хӀуманаш дийца, рассуждать о политике, о действующей, ну, сегодняшним днём, ситуацию геополитики и так далее. Тесла очень интересно может нам всё рассказать. И дукха дуьйцу дерг, я Идигови, важмилар и Закаеви, церан конституци хезний, конституци хӀу яра, ИбрахӀим, дагаяйтахь, кху чохь вала. Уголовный кодекс. Не, позволяется, каждый гражданин Ичкерии может верить во что угодно в рамках ислама. Цхьа дарах цига, цхьа чӀогӀа смешно. В смысле в рамках ислама? И санна, тем здесь можно говорить о чём угодно, но в рамках ислама. А, всё, я понял юмор. Не, хьуна уже хьайн отмазка меттиг битина. Ты всё озвучил, политик. Да, я не отмазываюсь, я просто говорю реально, я же Баьркан беш бац царна хьалха, олу, вала, Да не, эзбо ер со, там профилактику поговорили и всё. Ас дийцира цара иштта элира-кх, ас сайга далла дина аьлча, вала-кх. СБО. СБО ба болуш боху религиозный делаш. Ну, там не совсем. Слишком много я комментариев делал. Украинаш бусалба дин тӀе еза бохуш, иза ваш вогӀу цигахь. Делахь вац. Со ца хьийзачахьана, ас цхьана хьийзош вац. Со чӀогӀа толерантно, хаза нахана дукха Нет, там Степан просто по чувствам гайцов Газазат проехался. А, хӀинца яхъе, но. Хьажа, ма, сема бу, Степан, суна санна йинчох тера ду профилактика, кхетий? Да, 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 знание. Знание меня понимает. Что отметку сделал, ас алам элира цу чу аьлчахьана валоно. Просто юхьуна цара дуьйцучарна аравала, олу дона хьо следующий раз. Да, хьо просто ца дийцчарна волуш ма ву хьо, иза бу хьайн гӀошца. Зашёл. Странные вещи говорите, товарищи. Такое важное собрание, и странные вещи обсуждаете. Так что, Степан, больше не ущемляй чувства бойцов ГЗЗ. Он Абак волча Ризван хила Ӏаш, так что нормально понимаем. А то ты своими этими высказываниями отбиваешь, короче, людей и батальоны там Джованни Батиста и другие не пополняются. Ибрахим, главное, ах шо а даьккхина, тахана дагадеана-кх цунна политически, вайна хаа а ца хаьа, вай хила а политически, вай канал ю, чат ю, мел дерг, как бы, хӀунца открытие еш ву кхера, окхунах политически еза аьлла хьехар дан. Ткъа хьехарш мел дина кху чу? Йолуш ю-кх вай политически, ЧДП. Кху чохь свободный ю. Цу чу вахчи хьовззи, а цунна тӀедогӀу-кх вай, а политик йийца бирбелчи, хьовззи, а цу дин тӀе ца Надо предупреждать, Аба. Аба, сабар де, Степа. Ас боху, Ибрахим, и газазатчикаш хӀокхунна тӀе масех кхочу. Иза Карпенког бистал ма ца баьхьа, цхьа газазатчик, цхьа Аллахьан лом ма, и хӀун ду те? Профилактика тӀе кхочуш берш. Там просто каприз яц уьш. Цаьрга хьовсуш ца хуьлу, чувство верующих там туда-сюда. Так. Мы не хотим больше. Если так будет, короче, бохуш, иштта цхьа каприз ю цигахь, так. СБУ приходится выполнять просьбы чувств и соблюдать чувства верующих. Здесь, ну ладно, Степан, давить ма ве. Примерно иштта ду-кх иза. Я, ас боху, украинца боху, имам Шамил боху, петухи, и памятник эрна дина шаьш боху, ма дийца боху. И это тоже. Такого закона нет в Украине, чувство верующих. Нет, там чисто военная ситуация, поэтому верующие попросили не ущемлять их чувства. Вы добровольческие, поэтому... Не, суна и ца хета, суна Шамуэл вац, цунна бехк хета, типа Зеленский гӀазкхаш ваханах туьйна ма хаийта боху, цунна хета суна. Ну, и это тоже. Степан, донаш дӀаделирий? Всё нормально, всё нормально, знание. Хьажа, цхьа хаттар дара ца. Ключи отдал, я говорю. Да, да, всё хорошо, всё нормально. Степан, ты петуха переименовал? Не, не, ша ма вара Шамуэл ву, сан боху яц, цунна кхин цӀе кхолла. Не настаивала на переименовании? Не, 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 просто халифо аьллачу хенахь, кхин цӀе а туьллур ю, халифо тиллина цӀе ю цунна, Шамуэл. Урс хьакхар пока тахана еттам йиттара ас цунна, бакъдерг дийцича. Он опять на меня напал со спины, сбоку так. Цхьа вообще конченый мразь ю, бакъдерг дийцича. Сомневаться да волавелла аза. Это случайно не петух, пророк в ихнем, петух в ихнем мире. И палма бийца пророк, Шамуэль, петух у меня тут есть, боргал. Нет, церан хир ма вуй ши пророк. Астагфирулла. А ты это, ты вроде бы разумный человек, зачем ты такие провокационные вещи говоришь? Обычный петух. Напал, у меня сразу ассоциация. Он же не ночью нападал на меня, а днём. Степан, и хӀун яра ала нападательно, со юкъа варз дегар дуй? Боргал, боргал, боргал ю со туда. Петух у меня, боргал яц. Ну, петух. ЦӀе ма яккхалахь, Степан, цӀе ма яккхалахь, я бор бон. ЦӀе а тиллина Шамуэл аьлла, цӀе а тиллина боргӀал ю, кхо къамел деш тӀехьа дац, кхайкхаш, кхайкхаш, иштта, короче, микрофон къуьйсуш ду-кх аша за кулисами. Кху чохь вайций, цига боргӀаллий. Положение. А щас его не слышно. А со хези? Шон. Шамил хьавелчул, Амин Тисаев вац, цо тахана дума, цунна чукъаьстина цхьа пост яра Шамил лаьцна. ДӀайоьшур яра ас иза меттиг баьлчул. Бисмилла, чу туа. В комментариях был поднят вопрос о том, было ли или не было восстания против Шамиля в Чеберлое. Ответ, жоп луш ву Амин Тисаев, было, бо. Весной 1843 года данные царской разведки показывали масштабную подготовку Шамиля к боевым действиям. Удар ожидался в различных направлениях, но в марте он был нанесён по Чеберлою, восставшему из-за убийства местного наиба на почве недовольства налоговыми поборами. Также известен документ, письмо Шамиля наибу Гальбацу с требованием сбора ополчения для боевых действий против чеберлоевцев, Джаберла в кавычках. Сам Шамиль в беседах с капитаном Руновским достаточно подробно описал этот поход и его последствия. Боевые действия в Чеберлое упоминаются современниками, в том числе и в хронике Аль-Карахи. Наконец, в самом Чеберлое живы в памяти имена восставших: Бата, Гата, Гъириш, Сиппа из Макажоя, Алдам из Арсоя, Шаа из Хандоя, Хиндоя и многие-многие другие. Жертвами восстания пали целые аулы чеберлоевцев. Цагур-аул и Тундухой были погублены почти поголовно. Практически все цитадели края были частично или полностью уничтожены. Таким образом, факт восстания не подлежит сомнению. Вопрос данного восстания, безусловно, требует тщательного и отдельного исследования. Пост чукъаьстина Амин Тисаевс. Именно вот такими движениями всё национально-освободительное движение уничтожилось, перешло в междоусобицу. ИбрахӀим, а шариӀат бохуш, а чу а баьхкина, бусалба дин тӀе ца эца тӀом бина ма бу уьш царна дуьхьа. Кхетий? Представить де вай нахчаш, хӀунда хӀума Имам узнал, что здесь, в чеченском ауле Центерой, убит один из его наибов. Шамиль тут же предстал пред мятежным селением и потребовал выдачи убийц. Жители ответили, что не знают, кто это сделал. Тогда, как следует из журнала военных происшествий, Шамиль со скопищем вошел в деревню и приказал истребить всех. Жители дрались отчаянно, и все 100 семейств, начиная с 80-летнего старика и заканчивая грудным ребенком, были убиты. В другой раз имам узнал, что Агаза герой хила езаш ю, Дала дайта. Делан неӀалт хийла цунна, цунна юххе мел леттинчарна. И газан юххернигаш буй, иштта буй тӀомнигаш. Иза даже ца кхайкхо нохчашна, доккха хӀума дац. Дукхахчарна. И ша цхьа молла ю аьлла хьаеана хӀума ю и дац. Эцу хенахь дуй, молла ю аьлла дац. Имам аьлча кхеча моьтту цхьа, хьалха ваьлла цхьа хилла, цхьа хӀума а ца хилла. И пишйича вийлаш хилла кхин юкъахь царна. Ша молла ю бохуш. Делахь а тӀелаьцна болу вай боху беркам хьуна бакъдерг деза дуй, дӀа ойла йича, газ я да эд, ас санна вукху кхиберш санна цхьа хьан тӀеэцна яра. И доггах Делах тешар бу-кх вай бехке, дуй хьуна бакъдерг деза, и ца вана хала кхойна фатхьи чу веанчана. Делах тешар дац, и доггах цӀена, и дукха ша дерриге цхьана дешна хьаьлча. И Шемал вац, цуьнца, цунна тӀаьхьахӀиттина болу нахаха, реально, хӀинца вайн дуьхьал лаьтта болу нах, муьлш бу, суьйлий бу, я вай вешан нохчий бу уьш, вайн нохчий байнаш. Вайн нохчий бу. ТӀаккха хӀинца и нах геройш бу бохуш. Самый айтишник. И цӀераш ма сабаде Ӏилман бекъа тӀе вала сон хан. ХӀинца чекх ца даьхча ца долу. ХӀинца и нах бац, рано или поздно, уьш всё-таки, я церан гӀуллакх йистехь еш хьал ма дай для будущего. И нах вайн геройш бу бохуш. Хьалха бечу лела аьтту буй вай? Ва муха бу хьалха бечу, а, ву дийца уьш, таблош тӀе хьалбиттина, аллея еш ю царах. Массо а предательш буй. Пусть точно такой сценарий сыграли 96-го года. Ахьа цу тӀе догӀуш долу де боху аса, хьажал, знание, нийса подметить де, вай ахьа и тӀе догӀуш ма дай, хочешь не хочешь, последовательно вай дӀадоьлху, вай из 90-х годаш тӀе догӀуш ма ду, потому что история повторилась точь-в-точь. Цхьа хӀума ала мегар дарий, не свойственной мне манере, коротко скажу. Вай всё равно, суна, я ветеранна, кхечунна, баккхийчарна кхочур бу бац ца суна и тӀом. Вай гӀазкхашна царна чӀогӀа юха боккха тӀом хир болуш бу шуна. И хӀума диц ма делаш. Истори дика йовза еза. Уьш муха мостагӀий бу вайна хууш ду уже. Цундела эс цӀа ма хой, до меттиг яц, и в любом случае хир болуш бу шуна. И хьуьлла цхьа русский община бохуш йолу, и по всей России цара еш специально Бастрыкин ву цигахь, спонсорий, уьш кӀелхьарбохуш, они совершают преступление, а Бастрыкин это всё Следственный комитет, там директор или начальник, муха олу цунах. Он это всё мониторит, и он там главный. Иштта хьалха кинхеташ бохуш, цхьа соплякаш яра, хӀинца серьёзная организация ю по всей России. ТӀаман кечлуш бу уьш, всё равно царна хаьа, не сегодня-завтра Кавказ юй, шайна бухара дӀагӀур юй. Цундела иштта хӀума ду шуна. Это тоже как бы тема для разговора. Кавказ ма алахь, нохчий бух хилахь. Кавказ. Ну, как обычно, вайн кхочуш ду-кх, вайн нохчийн къоман кхочуш ду-кх, шадерг, цара олуш хаза дац, цхьа пастухаш дуй, даиман нохчашна кхочуш ду-кх, шадерг разруливать дан, тӀом бан. Нам приходится жертвовать, чеченцам, а не там кабардинцам или осетинам или ещё кому-нибудь там. ЦӀераш яха ца лаьара суна, уже яьккхи цхьа ши цӀе. В любом случае, и тӀом неизбежно хир болуш бу, я так думаю, примерно в течение 2 лет, даже в течение года. Ма дийцахь, хиг бац, Дала мукъалахь, хиг бац. Дала мукъалахь хир бац, знани, Дала мукъалахь. Суна-м ца лаьа вай цхьа тӀом хилийта. Хиг бац. В любом случае, Ахмат. Степан. Ахмат, Псина, цӀен бакъву. Ас боху, тӀом ца хилийта, хӀокху аренца болчара къахьега деза, цӀерачеран дагӀам дац, цӀернаш чохь бохкуш бу. ТӀом ца хилийта, хӀун дан деза? ГӀазкхий арабаха вынудить бан деза, итт церан бат аьлча, тӀебахуьйтуш цигара войскаш вывести. Ограничен контингент войск на 3 года, максимум на 5 лет. Ой, ты полностью. Цхьа Ӏуьрг доккхуш, хӀума ца вича лахьа, герз дӀадахьийта деза. ТӀаккха шарипат муха ю, шарипат хӀу ю, шадерг объяснить деш нахана. ХӀокхара шарипат еза бохуш, дуьненна а хьалха массо а бусалба бу нохчий бохуш, цӀога ма дайъиний. И вай бусалба дин вайна ца девзий хоуьйтуш, ас 24 на 7 сагӀа молла кхойкхуьйтуш салафиг. Ас бусалба дин дуьйцуш, дерзан даьккхина. ХӀайта иза а дуьйцуш, шен политический партияш, шен хӀу дохьу нохчийн къоман хӀу хир бу пайда, выбораш еш хаза, хьарам хуьлуш хаза, открытый выбораш и, стопроцентно чистый цӀена, цӀа а юкъахь мостагӀа воцуш. Вообще мостагӀа тӀе кӀи-болх бинарг вуй цхьана дийнахь, иза вообще кхаж таса бакъо дӀа а йоккхуш, цуьнан паспорт тӀехь я мартхо аьлла нохчийн маттахь яздина дуй, вообще голосование. Вообще цунна забарен голосование юкъа бакъо йоцуш иштта хаза. Нисур ду вай, са ма гатде. Халиф, и дика дагадеана хӀума ду хьуна. Ямартхо аьлла язъе паспорт тӀе. Прибалтика, Бехк ма биллалаш, и Ӏилман вара-кх цхьа хӀума ала лууш, Ӏилман. Балтийская республика, есть, ну, граждане страны, а есть специально цхьа пометка ю-кх церан. Степан, Ӏилман, иштта хила да, тховса дӀа а гӀур вацара иштта. Шамилан тӀехула яра, тема хийцаелла тӀаккха. Суна цхьа юха окху кхечунна тӀе муха дойр ду вай? Степан, Степан, ахь цхьа хӀума дан мегар дара. Хьо цигахь, хьуна гондахь берш, цигахь баккхий нах ма буй дукхах берш. Царна юкъе. Абак, Степанца дан дезарг суна хаьа. Степанца дан дезарг, Шамил аьлла памятник йи цу тӀе буьйсанна ван ван, царская наложница аьлла доккха табличка вала деза коча. И дукха Степане далур ду. Делахь, иза а дан мега ду, но тахана хьоьга ла а дугӀуш, хьо хаза нехан санна цига юьртда а волуш положение ю ахь хьаюьйцург. Ас без шуток боху, Степан. Хьажал, ацарна дийца деза ахь, церан а гергара нах хиг бу, бераш доцуш хиг бац. Иштта хьайн агӀор дӀакхайкхо деза ахьа а. Нахчашка кхайкхош ма даций ахьа, нахчий опасно бу хьо кхайкхадан волахь. Цаьрга дӀакхайкхо деза ахь. Хьажал, ер ду тхуна хӀуьттина хьал, ер ду. Иштта бекъабелла, тхо бекъна. Ма-дарра дуй кхузахь, сочинять дан оьшуш хӀума ма дац, вай тахана хӀуьттина сурт дӀа а дуьйцуш, цига а ахь болх бича чӀогӀа дика хиг дара. ХетӀа, тахана хьо хьан хаза нехан санна даӀват дийр баккха, даӀват. Делахь, цуьнан хаза нехан санна язык подвешенный, грамотный. Кхин хӀун 30 шарахь дӀахьехош вогӀу со, муха со? ДӀалаьцний цхьа муха? 30 шарахь. Я пропагандирую эту, ну, правду. Озвучиваю её. Дукха нах бу соьга ладугӀуш. Дукха сторонникаш буй хьан? Делахь бу-кх шорта, бахьа меттиг йолуш. Всё, нормально ду. Ас шаьш долчуьнга иштта, ас хӀинца соьга хӀокху Ризвано хьехар бан дара, иштта и де, важа де, туда-сюда аьлла дай. Аша шаьш долчуьнга и дӀадуьйцуш хуьлий, цхьаъ хуьлури, Ганс хуьлури, Фриц хуьлури, мила хуьлури, бен башхалла вац, муьлхачу пачхьалкхехь шу ду. Шаьш долчуьнга аша иштта и болх бича, вайна пайдехь хир ду-кх и, вай нохчийн къоман. Вай сагатдеш дерг вай нохчийн къам ду дуьххьара. Цундела ас кхузахь сайн болх беш ву со, со волчу гӀалахь, юьртахь, со кхаьчча-кхаьччигахь, массарна а хууш ду. Цундела Дела реза хила ладогӀа. Тема хийцалуш яц, типа, и боргӀал, и Ризо ас аьллачул чӀогӀа шек ваьлла со, и действительно, и тӀеэттаелла, и хьоьгара микрофон къуьйсуш яра, и хӀун дара со тӀехь кхин темал тӀехь ца хиъна. Йо, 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 ас цунах Газа олу, но Шамуэл аьлла цӀе тиллина цунна. Халифо тӀаккха цӀе хийца йиш яц сан, Дала мукъалахь. Нагахь санна халиф, я шу схьа а ван хьошалла. Шайга логах урс хьакхийтина, вай жижигал дийр ду-кх цунах, Дала мукъалахь. Галнаш-м хир яц шуна, я там макароны возьму итальянские. Вай галнашех тера йолуш ю уьш. Ну, балим яьлла, и тахана вообще сбоку. Сбоку. Типа, ну, дуьйцу, галнаш хир яц боху, дам дац цигахь. Дам ду, гал ян ца хаьа суна, бод Ӏаккха ца хаьа суна. Я максимум умею яичницу жарить. Гала, манташ меллиг эгар вай. Ӏамор ду кхайна. Да, бла. Ас аьлла-кх, нагахь санна новкъа волий кху агӀор. Со дуьхьал вогӀур ву-кх шуна, эс польский границы, Словени, польский бен-башал яц. ДӀахьахка машен ю, дуьхьал а вогӀур ву. Встречу, приглашение йийр ю. Хаза дика жижиг-гала а дина, хаза чорпа а молуш, Ӏийр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Тхо догӀуш хилча машенахь догӀур ду тхо. Ас встретить дийр ду шу заранее, короче, кехаташ кечдийр ду шуна. Автобус царна, меллиг вовшах. Не, иштта. Не, автобус царна шу хьабаьхкича, суна хьалдам бийр бу аша. Я там могу, там, три человека, четыре человека принять, ну, автобус царна. Халаташ тоьхна, кӀай халаташ тоьхна, Красный Крест тӀе а тоьхна, автобус тӀе. И нас разберут по домам. Степан, а дуьйцург. Цо Риза, Абаку дуьйцург чӀогӀа кӀорге хӀумаш ма ду, эхь хӀун дан хир ду цунна? А ва суна дагадогӀу долуш хӀума ду цо дуьйцург. Эхь хӀун дан хир ду цунна? Не, не, просто автобус тӀехь хьабаьхкича. Конкретно гуманитарная помощь йолуш боху ма бу тхо ду, цхьаъ, шиъ, вогу. Дела, къамел ду, Дала мукъалахь, вогӀуш верг хьан луцар ву, дика лелавийр ву, кхаа дийнахь, кхаа буьйсанна. А дальше уже всё. Это уже не гость. По нашим законам. ИбрахӀим, ма цигахь цхьа а шовзткъа хир ду, эцна вевзина хила велара цунна хьо. ТӀаккха уже кхин а атта хир дара иза дуй. ИбрахӀимс къахьегна цига границашкахула сецош а, дӀасецош а дуй. ХӀунца дина? Суна кхузул, оха гӀо-накъосталла дина, цхьа уггар кӀезиг 100, 200 саг ву, ну, 100, 150, может, и 200, я не помню уже. За эти 30 лет гӀо-накъосталла дина-кх оха Европе дӀабаха, юха бале Аша гӀо-накъосталла дина, гӀо-накъосталла динарш, хьол, цигара дехьа болу гӀо деш дина хир ду аша, наверное. Да, да, и боху ас. Юха цхьа шо даьлча, юха цӀа боьлхуш, хьабохуш. ГӀо динарш баьхкиний, телефон тоьхна, Дела реза хуьлда аьлла, хӀума аьллий шуьга дуй? Дера аьлла, дера аьлла. Дера аьлла. ЦӀа боьлхучу хенахь, юха уьш дуьхьал встречать беш, царна приглашение еш, лелла со ву-кх ворхӀ шарахь. Дера аьлла. Обычно. Дела ду, суна, Резван, ас цхьа хӀума эр ду хьуна, Абак, хьо ма вуй, вуй, хьажал, Абак. Примерно, баркалла аьлла, гӀо-накъосталла царна оьшучу хенахь дан а дина, они благодарны. Тахана ас Европе дӀа телефон тоьхча дуй, цхьаболчеран дӀаяздина блокнот тӀехь ю сан, ас дукха телефонаш, номерш, сим-карташ хийцина, цхьацца сайн проблемаш йолуш. Таханлерчу дийнахь ас блокнот тӀехь дӀа мел яздинарг вуй, ас хӀинца телефон дӀатоьхча, начиная от Австрии, Парижа, Германии, Чехии, Словакии, даже вонючей Венгрии, массанхьа вай нохчийн вежарий бу, Дала мукъалахь, оьшучу хенахь дуй, шаьш болчу, хьуна ловзар кхайкхинора со Париже, но у меня не получилось поехать 10 шо хьалха. Тахана тем более не получится. Тобанна хьатоха тӀаккха оццул нах хилча, хьо кхуза чохь ву аьлла дуй. Хууш ма, YouTube чохь дац, выложить йича, ладугӀуш, хьовсуш бу уьш, короче, иштта хӀума ду. ДӀа жиммал. Единственное, цхьана аьлларг дас, его уже десятый раз повторяюсь, наверное. Ну, не десятый, уже третий, четвёртый раз повторяюсь за сегодня. Иштта хьан чу а веана, вистхуьлуш верг вуй, цхьа къийсамаш беш верг, на религиозном тематике или на политической, сразу и давить оьшуш дац, жим-жим, жим-жим, хьаваста везий, моли, как это, корсет надо потихоньку, ну, ботинок чимчарш дац, потихоньку хьадаста деза, сразу атаковать ца веш, чморить ца веш, жим-жим. Типа, алейла, тахана со ма чӀогӀа курчак ваьккхина, я курчак кечвелла хилла те, я муха хӀун ду те, цунах дерг ала. Хьуна жайна даккха деза. Ахьа доккхуш дац, Степан. Айман, хьо Да, дац, дац, дац. Цундела ца вевза хьуна иза. ХӀун элира, ю ала? Хьуна тӀаьхьа чувоьлла ца вевзаш хила там бу аса, ахь дӀааьлла. Дела, ца, со цхьа бутт хан ма ю хьо чохь, со цхьа ши бутт хан ма ю хьо чохь. ТӀаккха вроде ахь концовка, может, там застал цхьа. А, хӀинца чӀогӀа, суна хӀинца хӀокхо деш долу къамел, тахана дина долу къамел, суна цӀа хир дац. Ахь дӀааьлла йолу тема ю, цуьнан ша юкъа а волуш, случай йоцуш, цхьаъ йоцуш, цуьнан ца хилла кхунна. Дела ала, Ризан. Хьо, Дела ала, хьо боттара а богуй, шен Дела ала, Ӏовдал вацахь. Астагфирулла. Хьалелай. Дела, ас харц хӀума ма ца дуьйцу, ас ма-дарра бакъдерг ма дуьйцу, я же вру только глупости. О, боху, харц. Харцдерг дийца ба, термостат, термостат дика яц цуьнан, кхетий хьо, Айман. Термостат цхьа хи дохделча, дӀакъовлалаш, хьаеллаш хилла-кх иза, дац? Дела, Ризван, Ризван, суна ца хьо. И ша беллар информация хьоьга ю бац суна, и чӀогӀа олу ахь хӀума. Яц хьуна, яц хьуна, яц, только учусь тоже. Абак, Абак, термостат яц, это сердечный клапан. Пускает и выпускает кровь. Сейчас ты не прав, Степан. Сердечный у тебя отлично. И оцу аьлла гӀерташ, я, Ризван, Абаку аьлла гӀерташ, не могу повторить, и чӀогӀа чётко аьлла, хӀун ю ца, и кардиограмма чӀогӀа йоккхуш ву, Абак, он просто хьан ца дуьйцу ша дагги, и чӀогӀа хаьа хьуна. И хӀумаш чӀогӀа стаг дика хаьа хьуна цунна, стагах долу хьал дика хаьа хьуна. Абак, он не всё говорит. Кхунна хилларг хӀун ду хаьа, Айман, там на отшибе, в деревне жил, хьалха санна, хьол, хӀун яра, первое, юкъаяьлла. Не деревня, а село. Село, вистхила, иштта цхьа, представь уже хьуна, цхьа семья мим гуш йоцуш, деревнера йолу бетош уже тхе дӀавижчи дуьхьал тиша, вистхила хьаьгна волу саг вац, резко он оказался здесь, и тӀаккха ма дезий а мел дерг Ӏадилла, коротко иштта, хӀора денна иштта, так, тахана ер дуьйцуш ду ас аьлла, цо вырезать деш а дичи, чӀогӀа самукъане а волуша, самукъа долуша, случайш, мел дерг, хӀума дика ду цуьнан. Ну, аса сразу а мел дерг чутоха гӀертача, кхетий хьо, уже цхьа иштта шен уже дӀавоьдий, тормоз, мича таса еза, дӀа мича верза веза, виц а лай, гена валий, уже ди дӀадала-кх, цхьа ди дӀадала, ши ди дӀадала. Алилай, Степан, суна хьахетара, и хьо Дала кхаччалц оцул вовшах волуш санна, и ва чӀогӀа изучить вина хилла, оцу Абако дӀа вала, да. Массарна ду, ас ца хеза, Абак, оцу хьо а дохно, дохса ша даги хьадийта, цуьнан хьо дика вовшах ду. Ва кху чу уже массарна а вевза-кх, а ду-кх боху, кхетий хьо, цхьа жимма запасом, кхана ала, лам ала, цо дуьтуш хилча, хаза нормально, цхьа кинишка ма еш хӀара. Абак, ты чё-то не договариваешься, суна хьахетарехь, цо доккху ша дерриге описать ди, ага. Да, аса ца дина, со аз описать дан волахь, кхин а цхьа бутт болу боху. Конечно, это Почему так мало? Главное, хьан ма дийца, а кхин хӀун дийца валла? Яхаш. Гойтуш ду-кх цара цунераш. Полностью под этой Палестиной хӀу ю, йолуш йолу меттиг. Цу бухахь туннелаш ян, цу чохь шайн мел йолу штабаш еш, шайн герз гулдеш. Ӏийна-кх, Да, да, и до Египта у них были. Ещё, по-моему, кто там с ними граничит, но Египт и Палестине туннель суна гина и сурт, а там ас боху, гуду. Цуьнан цхьанхьа керт ю, замок ю, да, вала уж, кхеран массеран ма ю. Не, хӀокхуза, хӀун ю хӀара, Москва хӀунда бовдуш? Вот это мне странно, хӀинца хьажалахь, Сирияра и Асад бохуш йолу боьхам яц, иза Москва ю, ша йолу шен делегаци а яц, хьош. Ва кхин мича бовда бохуш, кхин мича бовда бохуш, Не, ой, хӀорш кафирш ма бу, Россия кафирш яц, керст нах ма бу уьш, мостагӀий ма бу уьш. Не, иштта ситуаци тӀекхаьчча, мега ду баха кафирш тӀе ваха. Так, двоякое отношение получается. Мухьаммад пайхамар иштта, муза-муза мац, иза ма хила иштта цхьа гӀийла положение йолуш дӀа а вахана, жуьгташ боцчу мийра тоьхна вукхара аракхуьйсича, жимачу самаденна ваха а вахана юха тӀе а кхетта, шечарна, иштта кегий деревнеш еш, нах бойуш, йина цӀе ма юй цо шен. Цхьа Ӏузмим ас тӀам тӀе хилла а вац, первый раз тӀам тӀехь ши церг яьккхинчарна, всё. ТӀе хӀума ду-кх церан, цундела оккхуза хьабаьхка, хьабогӀу бу дера гӀазкхи боцчу. Мичахь бу? Цхьаьна тера беш вовшах ма тоха, да. Тамашийна хета суна, и движение ма йийца, современный таханлера де ду ас дуьйцуш дерг. ХӀун яра сан, цигахь там своё объяснение у них будет. Касаемо сегодняшнего дня. Хьажа хӀинца и мила вара иза нисвелларг вац, Иранера. ХӀинца на Николиной горе купил большой особняк с огромными там гектарами земли, с огромным забором. Короче, кечвелла Хаймени бохуш верг вац, Хаймени вуй, Хамени вуй, и нисвелларг. Вот представь, столько. Аятулла, вецара, Аятулла, верно? Да, да, да. Степан, да, да. Степан, бакъ хир дац цунна, скорее всего, информационный тӀом бу просто беш. Я Тесла, марш ву. Я просто читал окуз украинский YouTube чохь, то, что скинули. Да, информационный тӀом беш чу кхуьйсуш вуш ду, скорее всего. Ну, может быть, ты и прав. Скорее всего, ты прав, я так думаю. Я-то наивный, безграмотный. Просто ас боху, куду всё равно ша берш, ну, свежо предание. И Асад вац, он же тоже в Россию сбежал со всей своей семьей. Степан, Янукович воцург кхин цхьа а ван йиш йолуш вац цу Россия. Ма чӀогӀа новкъа деана, уьш баьхкина. Делахь, суна, я бы хотел бы, чтобы они там шахидами стали бы на месте, допустим, Асад в этом, Дамаске, столице. Ему надо было шахидом стать, как Саддам Хусейн и его два сына. Цераш дага ца йогӀу суна, но они действительно воевали, не сдались, их убили. Старика, правда, повесили. Степан, шаьш санна диктатор волчу хьан ма боху аша? Вот эцунна тӀе ван гӀерташ ма вара со, хьажа, есть такая болезнь, сифилис называется. оно, ну, если в запущенной форме, то определённые части тела начинают отмирать и, ну, отпадать от остова. Вот иштта хета-кх суна, и диктаторш бац, шаберш цхьатерра бу-кх уьш, они вот как бы их друг к другу тянет. Иштта ю-кх хӀара политика, товарищ. Ну, это в моих бурных фантазиях, я так представляю, я не знаю. Главное, опять отсутствие образованности меня толкает на такие дичайшие слова, нахожу неприемлемыми. Не лучшее сравнение. Не лучшее. Не, касаемо диктаторов, это самое ещё, поверь мне, я могу ещё хуже сказать. Ну, нелицеприятно сказать. Дела юкъ, натуральный сифилис юкъ, бытовой, запущенный. Все диктаторы такие. И самое интересное, вот заметьте, 30 лет правил, 45 лет правил, 40 лет правил, 30 с чем-то там правил, 15-20 лет правил. Концовка ихнюю вы заметили? Муаммар Каддафи дагавайтийша, черенок, олуш хаза да, применили к нему. Йо, мозиш ва вош. Даже не в холодильнике, а на полу на плитах лежал. Саддам Хусейна вспомните. Его повесили. И тогда, ну, египтянин, это, конечно, сбежал. Йо, хӀу яра, Тунис ма яцара, хӀу яра. У них у всех плачевно, да, они там 10, 20 лет, 40 лет могут править. Но концовка какая у них? Йо, церан тӀаьхье юй доьзал. Царна тӀе дузуш дуй ответственность за отца тирана. Каждый раз, когда я вот это читаю, смотрю, мне хочется кричать громко. Ойла еш, тахана ахь дууш долу хӀара бепиг дуй хьо дуьнен чохь? Ахь лелош йолу куралла юй, кхана Ӏуьйранна я хьо дийна а волуш, хьоьга жоп хоттур ду хьуна. Амма бакъду, хьо ца хууш дог сеца елла дӀаяьлча дуй, хьан тӀаьхьерга хоттур ду хьуна, хьан доьзалга хоттур ду хьуна. Вот о чём я говорю и почему эти люди не понимают, эти твари. Я про тиранов говорю. Вах, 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 Теслица цхьа хьа мегар дара ас. Тесла связехь вуй хьо? И диктаторш бац и с плачевным концом болу, уьш буьйцучу хенахь заметить дина ас. Даима и човш резко вац, и упустить во массара, и хӀун ду те иза? И мусульманин ца хилла дера упускать во иза, причина юй те цунна? Чаушеску расстрелять вечу хенахь кхоъ стрелок убора дӀахӀоттийна, калашник эцна. По 30 патрон боьду-кх чу. Цуьнан чухецнарг 120 патрон бу бахара. Один стрелок успел выпустить 30, юха перезарядиться а дина, юха 30 чу тохий бохура расстрелечу хенахь цуьнан. Цигахь цуьнан зудчунний, цунний герз долуш хенахь, уьш, там расстрельная команда была, я не помню точно, три или четыре человека. После этого кхин салти бац хьатӀа бохуш, дан герз диттина царна. Цундела такое большинство, количество пуль, то, что ты читал. Чаушеску хӀунда ца хьахаво хаьий хьуна, вайн и Румыни. Прям видео съёмка ма яра цуьнан расстрелечу хенахь, съёмка ца гина хьуна? Гина дера, гина дера. Я просто говорю, ты же потом остальное же не видел. Ты видел только тот кусочек, который, где его расстреливают. А юха царна тӀаьхьа церан дакъанаш тӀехь, тӀе герз детташ, мийра бетташ, и хӀумаш ца гина моьтту суна хьуна. Видеокассета тӀехь гина-кх суна. В любом случае. Расстрелах хилла йолу цуьнан, дегӀ чохь хилла йолу, и полеш ю ас вуьйцург, после этого. Вооружённые силы Ирана. Всё, кхийтар со. Хаттар дира Теслага, Тесла хӀинца хьан чу а веана, вистхир ву, если что, он услышит этот вопрос. Хьажал, хӀунда ца хьахаво хаьий хьуна Чаушеску, хӀинца примерно Сербия яра-кх, яри цхьана хенахь пачхьалкх. Цигахь Брос Тита бохуш цхьа накъост вара-кх церан паччахь, президент. ХӀинца примерно Брос Титан тӀе уггар кӀезиг больше 150 покушений йина хаьий? Ещё тогда. Сербия, Югославия. А, Югославия, да, не Сербия, хӀинца ю Сербия. Югославия, хьалха Хорватия, Босния, Герцеговина, шайга юкъайогӀуш яра-кх цига. Вот иза вара он самый, один из самых страшных тиранов он был в Европе, представляешь? Если почитать там историю про этого персонажа, это вообще къадам ду цо лелийнарг. Там иранский шах отдыхает. Иштта, и шадерг, иштта, и боьхамаш юй, хӀинца тахана церан тӀаьхье яц, Европе йолу массанхьа паспорташ хийцина, йойда лелаш ю гезари. Но тогда не было интернета, а хӀинца ю интернет. А хӀорш уже къанбелла, им по 60, по 70 лет. Цундела это обращение ко всем тиранам, которые услышат или не услышат. В любом случае, с каждого будет спрос. Тахана аша деш долу хӀума дуй, шайн къоман тӀехь, хӀокху дуьненна дуьхьал а, против человечности то, что вы творите, всё равно это скажется на вас и на ваших потомках. На мировые проблемы, я вижу, перешёл. Дукха диктаторш бу до конца жизни править деш, хаза белла. Вообще вся история человечества — это история диктаторов. Только-только начатые вот эти демократические цецвилулузига. Тесла, хьо чу веанчуьнгара марша вогӀу, кхуза хаттар дара, массо а и бусалба диктаторш буьйцу, я так понял, и хаттар, ну, вопрос этот. А Чаушеску, кхин иштта хьаха массо а иза важа аьлла, вай цхьа доттагӀа вара хьан хаттар дина. Хаттар иштта дацара, диктаторы с плохим концом буьйцучу хенахь, Каддафи, Саддам Хусейн, Иди Амин, уьш буьйцучу хенахь, Иди Амин иза юкъахь вац моьтту суна. Ну, короче, уьш буьйцучу хенахь, иза Чаушеску, Тито, уьш хӀунда ца Ӏарбо те аьлла, иза интерес йолуш хаттар дара. Тито вроде своей смертью умер, по-моему, плохой конец нельзя сказать у него. Чаушеску, хӀунда ца хьахо? Наверное, потому что это давно было. Так, как бы не свежий пример. Тито своей смертью умер, йоккха мавзолей ю цуьнан, музей ю, там нормально у него всё было. ХӀинца дика хӀума бахьа. Шен мавзолей йолуш. Тито чӀогӀа уважать деш ву сербаш, суна хилла хезна, къамел деш. Это у них такой супер, да, даже, не знаю, даже Дудаева у нас так не уважают, как Югославию Тито, прям боготворят его. Тесла. Я здесь новенький, короче. Вопрос, возможно, не по теме. И как работает увеличительное стекло, когда выжигает всё? В курсе? Это легко очень, короче. В солнечный день солнце в зените болуш хенахь, на экваторе у нас ровно на квадратный километр 1 киловатт энергии она передаёт. То есть прямо перпендикулярно в зените малх буй на экваторе. На одном квадратном метре посылается 1 киловатт энергии. 1 киловатт энергии, дуккха энергии ма ю. Сам подумай, это ж, я не знаю. Чайник хуьлу-кх, например, 800 ватт. 2-3 минутан хи кхехка ду-кх цо, например, 1 литр, 2 литр. Так, вот представь, что каждую секунду киловатт энергии ю-кх цо тӀеэцаш малхо. Теперь ты берёшь увеличительное стекло, хӀора участкехь цо, например, 50 градусов нагреть йийр ю-кх цо, песок, например, цхьана пустыня хир ю-кх, 50 градусов. В каждом вот этом квадратном сантиметре, вот это множество квадратных сантиметров, из которых этот квадратный метр стоит, каждый получит какую-то долю энергии. И тут ты берёшь увеличительное стекло, и вот эти самые ватты, которые распределены, из-за этого там температура там 40-50 дин лакха йолуш яц, а уж концентрировать её. И уже в одной точке малюсенькой становится энергетически вот и насыщение становится уже, я не знаю, 200 ватт или 300 ватт уже у тебя. А как это существующая теория, там, фотонами света, как это всё? Ну, термодинамика, оптика, ну, обычная, ничего там нету, никакого чуда или Он что, больше фотонов туда затягивает, как? Он концентрирует её просто. То есть перенаправляет. Свет имеет поляризацию, то есть направление имеет. А перенаправить её в одно место. Вместо того, что он на всю площадь пробьёт, то он... Подожди, свет — это фотоны. Вот тебя мою замыкание. Нет, свет, согласно современной этой, это дуализм частиц. Одновременно и частица, и волна. То есть шайн оьшшан волна ю царцунах шайн. Ну, хоть волна, пускай это даже волна. Он что, эту волну увеличил, когда? Да, концентрирует её, как бы перенаправляет. ХӀинца ас, например, хьо суна цхьа звуковая волна посылать деш ву, ас цхьа, хӀу оцун цхьа 12 эцна, под углом направо направить йир ю кхи волна. И возьмём. Собр де, собр де, Тесла, бехк-ма. Ну, значит, если мы 10 увеличилок рядом друг с другом ставим, то в один момент наши увеличилки не будут уже так работать, потому что мы это всё вытянули, эту всю волну или это все фотоны в одно направление, и другие остались без этого, какие-то места. Боху, ца кхета со, что ты имеешь в виду? Ас дуьхьал увеличительное, да, ас дуьхьал увеличительное стекло хӀоттича, цхьана метте ас концентрировать йир ю, а куда, там же тень появится, где я отобрал, куда он раньше падал, и там, да, температура уменьшится. То есть уже не будет нагреваться. Я как концентратор работаю, я всю эту энергию, которая падала на эту площадь, её сжал до фокуса, и, естественно, кхеча уже он не будет падать туда. То есть с энным количеством этих луп, короче, мы можем как бы переправить. Тут будет вообще не тепло, и, короче, задуха, и куьзганаш хӀиттича, они будут по точкам это распределять, а там будет наоборот холодно, да? Я просто на этом меня перемкнуло. Если оно же как бы фотонами или волнами, вот это свет. Да, есть даже этот проект, всё покрасить в белый цвет и охладить Землю, там, в космос тепло отразить обратно, 90% вот этого будет, белый цвет отражаться обратно будет. Со ас дан мегар дарий цхьа хаттар? ХӀинца вай звёздаш а цаьрга хьожуш йолу, уьш яц а центраш, хӀун олура царах? Обсерватории? ХӀаъ. ХӀинца церан иштта цхьа точка хьа а лаций, цига хьовса олуш, цига хьа юй иштта система, например, аш ма йийцинарг санна. Да, телескоп тӀе а хьажий, цхьана метта фотографировать йо с большой задержкой. То есть специальный механизм, и телескоп, вай Земля хьийзаш ма дуй те, поэтому хьийзачун тӀехь фото ахь смазать ца дийр ма дуй, выдержка йоккхуш. Цундела специальный механизм, который следит за поворотом неба, и чтобы он всё время в одном точке оставался. И фоточувствительные плёнки царна сурт доккху цара. Ахь бӀаьргана гуш йоцучул хӀума хьуна ахь суртица царна чӀогӀа доккха йоккха выдержка йой, например. Ты можешь целый час один участок снимать, И с каждой прошедшей секундой, минутой всё больше звёзд ты будешь видеть на этой фотографии. То есть, потому что и хьадогӀуш долу фотонаш дац, они как бы имеют свойство накапливаться. То есть ахь сих даккхахь, хьуна цига ши-кхо седа бен гур дац, а дуккха а латтехь, например, полминуты, хьуна уже 1000 седа гур ю цигахь, ахь уже цхьа сахьте или, не знаю, ялх сахьте латте, вот уьш яцките а хьажина, и часовой механизм царна следить деш, то ты увидишь уже там галактики, да, далёкие туманности, там масийтта хӀума гур ю хьуна, там фантастическое зрелище будет. Просто вот сурт тӀехь. Тесла, оцу гӀазкхаша яра, мила первый запустить йинчун название хӀинца дика даг ца йогӀу суна, один, два аьлла. Второй цхьанхьа дӀа а кхаьчча, ткъа связь дӀа а яьлча, уже всё, цо ша беш болу болх бина яьлла, дальше уже кхин планировать ца дина бохуш, цхьа документальный фильмик хьажийра-кх со. Название даг ца йогӀу суна, цара яхтина аса, спутник ю, хӀун ю. И цара, оцу второй, елахь, второй, по-моему, дуккха хан ю оцарна, где-то 76-й или 86-й, иштта запустить йина ю-кх иза. И там, короче, уже цига шайн цхьа определённо цига рассчитывать йина йоцуш, и он дальше пошёл, цхьа связь дӀаяьлла, кхарна хьалуш йолу программа перепрограммировать йина, цига цхьаммо цхьа кхечу планеташ тӀехь Ӏаш берш бац, иштта подозренеш йолуш хӀума дара-кх цара дуьйцуш. Возможно, это же, да? Кхетар ас. Туманное описание ю, иза ахь хӀун дуьйцу ца хаьа суна, РЕН-ТВ йолчунах нах тера ду. Тесла, цо, знаешь, за что он говорит? Фобос яц, тӀаппаьлла яйна йолу, ну, орбитальный комплекс. Фобос, эрмес чухсачун название. ХӀун элира? Да, Фобос ю, он в 87-м, не, в 87-м или 88-м году. Нет, в 91-м, втором, что вот в это время, по-моему, пустили. В Советском Союзе. Хьалха чу хетта гера, не, 90-х яц он дала ас. Сначала выяснить, что это было точно, и потом, а то мы не знаем, что ты имеешь в виду. Фобос, Фобос, он, это орбитальный комплекс был, как Мир. Иштта дӀахецна йоккха орбитальный комплекс. Орбитальный комплекс яц Фобос, это автоматическая станция на спутник Марс запустить, Советский Союз. Две миссии они хотели, Фобос и Деймос. Да, да, да. И оба они сдохли, короче. Цхьаммо цхьа сурт дайтина бохуш, интернет чу лелаш сурт ду, цхьа корабль сан тень, вот, успел он перед тем, как этот, отключиться, вот этот сурт прислать бохуш. Типа, мы не сами, нас просто атаковали инопланетяне. Нет, они нас не контактируют, это как бы так, деклассифицировать. А? Нет, черный рыцарь — это якобы, ну, у нас на орбите есть такой типа спутник, который не зарегистрирован, и неизвестно, кто его запустил, и вот он типа летает, и вот этот там миф про этот самый черный рыцарь. Это не то, не об этом. Одним словом, отвечать уже там муха аьлла цунах, уже дӀаяьлла аьлла, дагадеанчунах, связь кхин а держать еш, кхара планировать йинчул сов аьлла, юха обратно цу юкъе цхьацца йоцучул моменташ программировать, перепрограммировать йина цхьаммо йинчу санна дӀайолаелла бохуш дуьйцуш хезира-кх суна цу чу. Voyager 1, Voyager 2 ю а йийцарг. Царах цхьаъ галъеллера, антенна разъерзийнера цунна. Царна обам юха прошивка а йина цунна дӀаяхийтина. Это всё вернулось на место. Иштта ю и ситуация. В каком году яхтина Voyager? И 70-х годах дӀаяхийтина Voyager 1, Voyager 2, уже за Солнечную систему ара а йира. Эцер цхьана антенна галъеллера. но он мог принимать. Эти шунаш бу, посылать не мог. Вояж боху ду. Вояж, хьай отпуске воьдуш, хьай экскурсия. Путешествие. Путешествие, да. Теслас дуьненахь, короче, инопланетянаш хиг бу аьлла подтверждать ца деш, чӀогӀа дуй, ца карахь суна цхьа а аргумент. Хьан лехна карийнарг, иза цхьа баснаш ю аьлла дӀаяккху. Тесла всё равно ца кхийтара хьуна со дика, как это глупо работает. Ибрахим, солнечный параллельно получишь хьайогӀуш ю, кхетий? Попробуй Санчо ему объяснить. Да. Цун принцип как работает. Параллельно хьайогӀуш ю солнечный луч на землю тебе падает. Кхетий? Равномерно. Вот. Лупа хӀоттийча, собирающаяся линза олу цунах. Когда эти параллельные лучи заходят в эту линзу, преломление ходит. Стекло, например, линза из стекла. Там же коэффициент его 1,3, 1,5, смотря какое стекло. Цо саттаю лучиш в центр. Цун фокус йоцу линзи. И они собираются, все эти лучи, которые попали в маленькую точку. Поверхность. На поверхность этой линзы тӀекхеттал, параллельно хьайогӀуш йолу ровный свет. Да, да, например, диаметр 10 сантиметров у нас по кругу. Он из него сделал там полсантиметра. Цо цига кхин жима хилниг, смотря какой фокус у линзы, хӀу яра, фокус йоккха мел хуьлу, йоккха хир ю и точка. Когда у тебя фокус маленький у линзы, так, вообще жима точка хуьлу цунах. Он собирает в маленькую точку, собираются вот эти все лучи, которые попали на поверхность этой линзы за счёт преломления в этом стекле, и вот на выходе они ещё больше, короче, собираются и как бы в одну точку, в центр. Просто в кучность он, то есть 10 сантиметров этого он, например, в пару миллиметров перекинул. Всё, хӀинца кхийти. Долуш, ас дечиг иштта выжигать дарах оха дац, ас линзи царна кегий долуш, дечиг тӀе иштта выжигать деш рисовать дарах оха. Юкъа ситуацию, аш вичча. Я. Тесла, пользуясь случаем, пока ты здесь, цхьа хаттар дара сан. Ты знал, что если выше 10 километров на самолёте, когда ты летишь, у тебя там 3 бара или муха, но облучение происходит у всех пассажиров в самолёте? Мы проверяли это с Теслой как раз. Гамбург летать, Ибрахим, он сюда дозиметр, и он пока начал ти-ти-ти, может, показывал. Да, короче, стюардессы и лётчики быстро сдохнут. Нет, без шуток. Это действительно правда или нет? И хаттар чорсо. Мы проверяли. Потому что даже, по-моему, съёмку делали, как дозиметр, радиация повышается лишь. Сейчас поищу. Защита есть против него, Тесла? Ясно, ну, защита. Чтобы остановить радиацию, тебе нужен толстый слой свинца, свинцовых плит. Самолёт хьалаайдур ма дац, если ты его свинцовым плитом обложишь. Жёсткое излучение. Цана звезда, да, постоянно тӀаккха кеманаш тӀе лелачарна азам дика ма дац тӀаккха. Ну, это всё равно такие большие дозы, чтобы ты серьёзно повредить себе ДНК, ты должен налетать очень много. Это как будто ты, не знаю, в год, короче, несколько раз рентген сделал. Всё, разница. У меня просто были периоды в жизни, Москва, я летал на самолёте, иной раз в день, до Иркутска от Москвы 3,5 часа. В тот же день обратно я лечу, 3,5 часа. Потом я тот же день лечу в Алмату, тоже 3,5 часа из Москвы. Иштта дукха кеманаш тӀехь дӀасалелла со. Цундела сайна и цхьа вакъавелла ахь боху, айхьа ца баха вакъавелла ву со вообще, короче, те жижиг дац. Дела, дика сохранить ца дина, он окхо оццул, короче, Не, а сам дукха ца дина летать, может, раз 200-300 я на самолёте летал, и всё. Иза пять йоккхуш хилча, пять йоккхуш хилча, тӀе ца лаьцна, Чернобыль хилчара, пять яккхарх мосхан дуй. Оцу цундела дарбане бен молуш ма дац ас молуш дерг. Дарба хилийта. Чернобыль кхуза уллехь ю суна. Отмазка, отмазка, ёна. Гречневый каш, да? Оцу Россия болчара дарба до бохуш, и мала а муьлха хийла бӀаьрса ца доцуш бисна. Мурд дехка чу тел. Тесла, сан хаттар дара. А телефон, когда много болтаешь, тоже радиацию кушаешь, да? Вот это, кстати, интересный вопрос. А лерг юх, всё-таки одноваттный передатчик ма ю. Пока что нету данных долгосрочных. Ца хаьа вайн хӀун хир ду. Возможно, мы с удивлением обнаружим, что есть вред, когда начнутся появляться вот такие долговременные последствия. Кратковременные пока вайн хууш хӀума дац, но желательно ас, короче, и громкий латте лело телефон, лерг юха ас почти никогда хьош яц. Наушники не защищены, да? Тесла. Bluetooth наушник яц, постоянно лерг чохь йолу. Цо дийна вуй, ца вуй цхьа. Bluetooth слишком маломощный передатчик, цо хӀума дийр дац. Я не думаю, что он даже черепок тебе пробьёт. Шнур йолуш наушник. Тесла сейчас лукавит. Вежарий, Тесла сейчас лукавит. На самом деле наушники это очень, это зло. Bluetooth наушник шуй, беспроводной. Это очень большой вред он наносит. А касаемо телефона, нийса элира он Теслас, громкий связь, иштта къамел дан деза, нельзя к уху прикладывать и так далее. Всё равно он маломальски вред приносит. Особенно вот эти наушники в ушах. А вот нет, ты, а чипировать, ты, ну, ладно. Тесла, а ламповые телевизоры, они безопаснее же были? Почему это? Телевизор, любой телевизор безопасный, он же этот, пассивный приёмник, он же не излучает ничего. Гетеродин, сейчас, конечно, гетеродин, но излучение, но оно Он довольно имеет в виду кинескоп, наверное. Кинескоп, или? Кинескоп, не думаю, что кинескоп особо. Кинескоп, да, оцу хьакхуьйсуш электронаш, хьалха люминофорный слой ю, цу тӀе кхеташ, он светиться до цо. По-моему, радиации. Ну, вообще-то, первые кинескопы придуманы с этой самой рентгенной, Тесла сини, бабич рентген, и на бокс, на него это спихивает, вот эту самую лампу. Да, и лампа царь ю, первый рентгеновский аппарат. Не радиации. X-ray он сара. Ну, я не думаю, что иштта, о, что-то такое. Но даже любой, он, вай беялаш, гаджет, это, он же стабильный приёмник. Это постепенное обучение идёт. Не постепенное, Не, не. Маломощное обучение. Их он, Не, вай вообще-то кхуза гонахь Wi-Fi ю, гонахь сотовый телефон, что ты уже всё, не можешь избежать этого. Ты постоянно под высокочастотной бомбардировкой, чего только ты там это. Только оно, тут вопрос мощности, короче. ХӀу и радарин хьалха хӀуш дилла, что кхехк доккху, что микроволновое излучение. Там вообще нельзя находиться впереди этой тарелки, военной радаре. А частоты там, кстати, такие же. Но это из-за того мощности. А тут ты там какие-то ватты, наушники вообще милливатты там, ничего не можете сделать, мне кажется. Наушники безопасны. Ну, короче, коптилка вокруг полная. Но организм человеческий, он же адаптируется под любую эту канитель. Хьо вуй чипировать, стекловать? Нельзя адаптироваться излучению. Это всё равно, что сказать, что я адаптируюсь по пулям калибра 7,62. Нет, ты не можешь адаптироваться к пулям калибра 7,62. Миллион лет он ишти етта. Ну вот я тебе наглядный пример приведу. Чернобыль яц. Оттуда же люди ушли, взрыв хилча, и сколько там, уже лет 30 прошло. И там появились все краснокнижные, да, которых потеряли уже птички всякие, эти зверьки, и они прекрасно живут и обитают без человеческого вмешательства. Да, я тебе скажу, там люди живут, в Чернобыле живут люди, сажают огороды. Степан, Степан, ты как этот специалист, тебе Ӏаш скажешь сейчас. Дело в том, что животные не живут так долго, но они просто не успевают, это и раковые заболевания. Сейчас накачать себе, скажем так. Он Не-не-не, вы суть не поймали. Человеческого вмешательства там практически нету. Подожди, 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 подожди. Мышка 2 года живёт, там собака, волк там 10 лет живёт. То есть и ю церан буферное время, ю церан радиации, она как бы на них менее воздействует, потому что они там размножатся и помрут. А адам дац, который 80, 60, 70 лет живёт, он уже к 40 годам там рак хватит, будь здоров, короче. Иштта положение ю цигахь. Не-не, я понял, нах Ӏаш бу, на всякий случай скажу, там люди живут и по 90, и по 80 лет, со хилла цига Чернобыля, Муситаз. Нормально живут люди, никуда не хотят уезжать, шайн Ӏаш бу шуна, 86-м, 26-го, по-моему, апреля, и пал хиллачу хенахь, насильно людей оттуда выгнали. Иштта цхьа движение ю, ю цигара хьакхоьхьуш фрукташ ю, металл ду хьакхоьхьуш. Ну, короче говоря, живут, ничего, никаких там онкозаболеваний у них даже нету. На самом деле там очень много людей живёт. Не, ну бурная деятельность ма яц человеческая. Люди живут нормально. Может, Степан, может, они финики едят каждое утро, Эджи? Ну, может, финики помогают, я не знаю, может, и выращивают. Я юмор понял, конечно. Не, на самом деле, со забар еш вац цига, действительно, шозза хилла со цига. Цига нах Ӏаш бу-кх, шайн огород, шайга дӀалелаеш, нормально Ӏаш бу-кх цига. Кстати, Фукусима хӀун хилла? Там же тоже было вот недавно, лет 10 назад, и авария. Ну, зная японцев, я думаю, они там разобрались. Япония хилла вац со зачун. Наха хир вац. Сайна хууш дерг, сайна гинарг бен дуьйцуш вац со, Дала мукъ лахь. Что ты против японцев имеешь? Абсолютно ничего, только, ну, положительное. Просто острова не люблю я. У нас есть японский друг. Японский друг. Японский друг. Чо кхуза, вай цхьаьна дари, Тесла? Нет, к сожалению, я вашего Цуниоки не застал, вашего друга. Что-то после этого он не приезжает. Нормальный мужик был. Это сомнительно, но... Не, иза бадиг деза, хьавеч, охуз та векер вар, иштта лаьмзан хьалвах, иза хьалхой, цуьнан бе хӀокхуз вай чохь ду тхо дац. ЖамаӀат ламаза дӀахӀуьтту. Юха и хьалвеана, миска хьалха теттиг нийса ламаз дан ца хаьа цунна, я уже понял, что он не в курсе, что, типа, КӀелхьарваьккхира? Ца ваьккхира, цхьа иштта примерно ламаз ди, ох, дальше иштта. Просто. СубхьаналлахӀ олуш нисвеш дац, иштта дан деза, ИбрахӀим. Нагахь санна галваьллехь, СубхьаналлахӀ аьлчахьана нислур ву, вицлуш ма хуьлий ламаз деш хенахь. Нисвича, хьуна доккха цунах беркат хир ду. Цо еллари интервью ду. Кхечу къаьмнаша первую меттахь, короче, ислам, исламское государство и хуьлу, короче, а нохчаша на первом месте свобода ду. Цхьана хӀуманна обратить дина шайн внимание юй. Любой хӀума, хӀинца даже про астронавтику, про космонавтику, про всё мы говорим. Хьаьвзина йо, религи тӀе доху вай, ма доккха хӀума дуй, ма чӀогӀа зависимый положение ю-кх. Зависимый яц иза, наоборот, зависимый. Массо а Ӏуьргахь иза бен дац, так вай кху чохь розовый пушистый хӀумаш дийцарах, вай цхьа а кхетар вац, цхьа хӀун ду мел ду. Это продолжаться будет дальше. Поэтому время от времени, вернее, иногда в перерывах нормально говорить про науку, там, про какую-то историю и так далее, политику. А основная проблема — это то, что цхьанне нормально бусалба ца дойзу. Иман слабо дуьненахь, тӀаккха иза дойзийта дезаш ву-кх. Иман чӀагӀделча гой, хаза иман чу ву, хӀинца хьо санна. Дала, ИбрахӀим, со-м окху цхьана шарахь айса за 50 чем-то лет ца динарг Ӏаьнна суна-м оццул бусалба дин вовшахъяьхна. В то время иштта ховш хиллехь, молла хила а там болуш дац. Маьждиг чу Ӏилма а. Ас бакъ а ба. Цундела Ӏамош ду-кх вай, хӀетта ца хилларг, тахана возможность ю. Вместе, когда учишься, тем более цхьанне ца кхетчи, вукхо хьан дел. ЧӀогӀа дика хӀума ду хӀара пайдехь. Лиза, вы надо нам это, профессию придумать, я езу. Антимол. То есть тот же мол, но он как бы это, тоже за ислам дуьйцу, но цель у него просто другая. Дамадар хьан дуьйцу? Просто, Тесла, мол бохуш долу дош дуй, цхьа не принимает это. Цхьа хьалха мол вевзаш просто анекдотах мем дац. Цхьа не воспринимали его вообще, цхьа ни за кого аьлча санна дуй. Цхьа кхин иштта цхьа муха аьлла, имам аьлча, это уже звучит тахана. Имам ву аса маьждиге аьлча, кхетий? Мол цхьа вообще цхьа анекдот ши а царна юкъа мем. Кхин цхьа, кхин более выше ца хӀоттало. Ца дукха доккху. Статусности нету, а воля? Де, вай цхьа хӀунда цхьа серьёзно хьан тӀе ца эцал-кх цхьанна агӀор вайн. В то время при коммунизме массо а хенахь моллех, массо а анекдот аьлла, цунах аз, цунна цхьа приколш. Только цхьа самукъадаларний, цунна мем цхьа применять даш децара-кх молла эцна. Там мах бай, и аза иштта цхьа муха дара дагадогӀуш ду-кх цу хенахь ваьхначунна. А тахана уже имам, это вай хьалха бохуш волу молла, наверное, аза имам хилла хир ву-кх в то время. В то время мечети не работали, поэтому сейчас мечети работают, и в каждой мечети есть имам, вот и всё. В чём разница? Вот, а имам, цара, ма цара, эц маьждиг, имам. А вообще, и молла бохург расшифровать дийр дарий аша, вай нохчийн дош ду, я Тюркий дош дуй, мол боху. Кто-нибудь может? Мол — это мулла эфенди, это образованный человек, религиозно образованный человек, вот и всё.